Dudoe lôn peugah, tanyoe nyang agam-agam até taseumayang beuna kupiah, bék gadoh silak-silak ôk lam seumayang. Hai, khem ureuëng lam meunasah. Pakon, yah droe keu bak sagoe jih hana geubagée kupiah. Thang-thang rhot meunasah tulée. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyya wa rasula wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wat tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Wa qala ta'ala, wa ma arsalnaka kaffatan illa kaffatan linnas, walakin aksaran nasi la ya'lamun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah masih memberi kesempatan, dikarenakan Allah masih memberikan peringatan, dikarenakan Allah sampai dengan saat ini, sampai dengan detik hari ini masih memberikan anugerahnya yang terbaik. Allah membiarkan kita di dalam Islam. Allah memilih kita dalam iman. Ini bukan hal kebetulan. Seorang hamba berada dalam Islam, seorang hamba mengakui tentang iman, itu bukan dengan semata-mata kejadian, kebetulan, tidak. Tetapi itu semua adalah takdir Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah yang dikhususkan oleh Allah kepada orang-orang yang terpilih dalam ilmu Allah, termasuk di antaranya kita doakan sama Allah, semoga kita benar-benar termasuk dalam satu golongan yang telah digambarkan oleh Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Di antara pertanda Allah masih sayang kepada hambanya, baik itu hamba laki ataupun perempuan, baik itu hamba muda ataupun tua, Allah senantiasa selalu saja memberikan kekuatan, selalu saja memudahkan segala urusan. Semoga hamba itu selalu dan terus dalam keadaan belajar, mengamal, belajar dan mengamalkan apa yang ada di dalam agama Allah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih merencanakan ataupun Allah masih memilih kita selaku hambanya berada di dunia ini, nama kita masih tercatat dalam salah satu daripada orang yang telah ditentukan oleh Allah akan dimasukkan dalam rahmat, baik di dunia ataupun akhirat, dimasukkan dalam hamba terbaik di dunia. Allah memberi pemahaman agama kepada kita. Kalau Allah benar-benar mengkehendaki itu hamba akan berada di syurga, maka Allah akan menyelamatkan iman hamba itu melalui ilmu dan amalnya selama berada di dunia. Na muphom? Muphom? Nyoe kiban lé kupeugah haba, kubasa Aceh, kubasa Indonesia. Alah. Hék gob-gob. Pike droe ureueng droe na jeuet basa Aceh. Na mupeue payah kuak leh basa Indonesia beuklam. Buka keuh. Ha? Kan bèk nak pike hanjeuet ya awak jinie basa Indonesia. Ha, mang bunoe di teungoh kupeugah nyan tantang kai dari Jakarta kujak. Oh, dari jinie. Mi meutuwah, abang-abang, adik-adik, para pemuda sekalian. Mungkin geutanyoe bertanya-tanya. Putra bertanya-tanya, bertanya dalam hati geutanyoe, meunyoe geutanyoe mantong udeb até. Tetapi kalau sudah hati geutanyoe ka geutôb lé Allah, sebagaimana gambaran yang na dalam Al-Quran, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatu wa lahum azabun alim." Gohlom roh tanyoe keunan. Gohlom teumasok orang yang dihadang oleh Allah, yang neuhalang oleh Allah, yang ka neupeugét perencanaan oleh Allah, artinya na dalam ilmu Allah. Kenapa mesti demikian? Kenapa Allah Ta'ala membeza-bezakan? Tidak. Allah Ta'ala hana geupeubeda hamba. Hana geupeubeda lé Allah Ta'ala antara si kaya dengan si gasien. Allah Ta'ala hana neupeubeda antara si malém deungon si jahé. Allah Ta'ala hana neupeubeda hamba Neuh antara ureuëng inong deungon ureuëng agam. Beda nyang pakriban, beda yang dijadikan sebagai perbezaan, yang dengan perbezaan itu akan berubah ketentuannya Allah. Hana peukheun, hana keujadian lagée nyoe bak Allah. Karena Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Inna akramakum indallah atqakum." Siapa manusia yang paling agung di sisi Allah? Siapa di antara kamu yang paling takut kepada Allah? Nyan mak, ayat nyan bék salah tapeuguna lé geutanyoe. Meunyoe bit salah tapergunakan, salah taterjemahkan, akhirnya akan berakibat fatal kepada orang yang tak bisa memahami. Ujung-ujungnya, lahirlah manusia liberal. Ujung-ujungnya, lahirlah manusia yang anti dengan keadilan Allah. Trok bak tingkat na ureuëng inong nyang hawa geuh jeuet keupada ureuëng agam. Jadi na golongan dalam dunia nyoe, lawét-lawét uroe nyoe, artinya teuka dudoe-dudoe. Kiban ka dudoe-dudoe, awaknyan ipakée ayat nyang tabaca saat nyoe. Inna akramallah indakum atqakum. Orang-orang yang benar-benar mulia di sisi Allah, soe ureuëng mulia? Meunyoe tatanyong, "Ya Allah, nyang gét bak droeneuh soe?" Neujaweueb lé Allah, "Akramakum indallah atqakum." Nyang paleng gét hubungan ngon Lôn, nyang paleng takwa keu Lôn, beurangkasoe, nyan keuh nyan ureuëng nyang paleng mulia. Seudangkan na ayat nyang laén, "Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa." Laki-laki adalah pimpinan bagi orang kaum perempuan. Dan dalam dunia nyoe, tanyoe ka lheueh geujok tugas lé Rasulullah. Maséng-maséng jaga tugaih droe. Tanyoe ka lheueh geujok sunnah lé Allah. Maséng-maséng jaga keuteuntuan droe nyang ka lheueh geujok lé Allah. Teuh keuteuntuan nyang geujok lé Rasulullah. Antara laén, Nabi ka lheueh neupeugah, "Ad-dinu fi yadil fata," agama bak aneuëk muda, ataupun agama bak ureuëng agam. Pakon geuyue roh agama bak ureuëng agam? Karena persoalan agama adalah persoalan, bukan persoalan biasa. Persoalan agama terkadang-kadang mesti berperang, terkadang-kadang parah taruh darah, terkadang-kadang kita mesti mengorbankan apa saja demi menyelamatkan agama. Han ék ata nyoe meunyoe bak geutanyoe inong mak. Nyan ka jeuet ureuëng inong han geubi meukawen leubeh bak saboh. Oh, ma ka rhot keunan kau masalah. Masalah. Kau meunyoe masalah beda peugah. Ha, ben treuk. Nak meukuteupue lagée nyan han kutem tunda beuklam. Ha. Hana masalah, ha? Ha, hana masalah. Ho na ureuëng agam, hana masalah. Jadi, pakon ureuëng inong han jeuet meukawen le? Karena lé geutanyoe ureuëng inong han ék tamuphom aturan keucuali tok saboh aturan. Aturan teuh, aturan keuseulamatan droe teuh. Makanya neupeugah, ureuëng agam geuyue jaga agama. Lé ureuëng inong, an-nisa'u imadul bilad. Ureuëng inong jaga nanggroe. Nyoe ben treuk neuwoe inoe neulakée duek keu keuchik neudeungoe babeh. Nyoe meunyoe ka neudeungoe, deungoe beutrang-trang ben treuk dawa lom. Bék trok beurita uji niet leupah kuwoe droe ku kana ureuëng inong ka jeuet keu kepala duson. Itanyoe makna jaga nanggroe putra. Peue makna jaga nanggroe? Hancurnya satu negara bukan karena sedikit orang kaya, tetapi hancur satu negara karena bejat para wanitanya. Nyata ka jeulaih. Ata ka jeulaih meunan keujadian. Antara agama deungon nanggroe nyoe hana dapat dipisahkan. Imam Al-Ghazali juga ka lheueh neupeugah, Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali? Al-muluk haris, ad-dinu asas. Agama pondasi. Sedangkan raja, artinya para pemimpin, adalah penjaga. Meunyoe teukeudi na nanggroe hana soe jaga, nyan nanggroe nyan anco, ataupun hana beutôi ureuëng jaga. Dan andai kata na nanggroe tanpa ada ketentuan, artinya kanun, maka negeri itu akan menjadi negeri abal-abal. Hana peuraturan sapeue. Tanyoe dalam dunia nyoe geuyue peukawen, geuyue peusandeng, kon geuyue peutandeng. Neuyue sandingkan antara agama dengan negara. Negara tanpa agama berarti negara tanpa aturan. Ujong-ujong jih peue? Terjadi hal yang tidak diinginkan. Ada negara, tak ada orang yang menjaga. Walaupun kuatnya agama, ujong-ujong jih nanggroe nyoe juga akan bubar. Maka oleh karenanya, dalam Al-Quran Allah neupeugah, meunyoe masalah cok kesimpulan, artinya cok inisiatif yang terbaik, nyoe geupulang bak ureuëng agam. Pakon? Karena ureuëng agam, até ureuëng agam mak beda ngon geutanyoe ureuëng inong. Lé geutanyoe ureuëng inong han geubi meukawen leubeh bak saboh. Meunyoe ka gadôh saboh, barô gantoe laén. Lé ureuëng agam gobnyan jeuet peusapat, kalau seandainya mungkin. Mungkin peue? Kan mungkin ngon nafsu, tetapi mungkin dengan agama. Meunyoe mungkin ngon nafsu, hana payah. Mungkin ngon agama. Peue treuk alasan ureuëng inong han geubi meukawen le-le? Na keujadian cupo. Ho neumi, na keujadian ideh bak lôn. Na ureuëng agam hana geupeugah-peugah geumeukawen laén. Bak geujak-jak, deudroe meurumpok jodoh baru. Kon ata geumita, memang lagée nyan dalam teukeudi lam ileumé Allah. Hana hék tanyoe tapeugah haba kon ngon mualaf sahabat tanyoe. Nyang hék tapeugah haba ngon ureuëng mualaf. Nyan payah taintat sampai trok bak punca. Geutanyoe hana bangai-bangai teuh that. Artinya muphom lah, man tapeubangai-bangai droe teuh. Tapeutuwoe-tuwoe droe teuh. Tapeupungo-pungo droe teuh. Até pungo bibi mah hana teusonoh. Nyoe nyang susah. Hah? Jadi lé ureuëng nyoe lheueh geumeukawen, hana treb lheueh geumeukawen, na geubi keuturonan lé Allah. Bak peurumoh sidroe treuk nyoe geubi keuturonan, hana le sidroe. Saboh neubi aneuëk agam bak ureuëng inong barô. Ubena aneuëk miet, nyoe keuh ubé-bé aneuëk miet geutanyoe nyoe, aneuëk miet cék-cék nyoe, nyoe keuh ubé-bé nyoe, sidroe. Óh watée ka pisah, man aneuëk nyoe kan ka geupulang bak ayah. Lé mak muda nyoe ka geupulang bak ayah. He. Aléh até pisah nyan na paké, hana paké nyan hana kuteupeue lôn. Jadi hana geuteuh pike lé ureuëng agam nyoe ho geumé aneuëk meutuwah nyan. Kiban cara geupuwoe u rumoh. Bak peurumoh awai, bak peurumoh nyang guna nyan, nyang na buku. Ha? Bak peurumoh nyang na akte notaris. Kon peurumoh bodong. Ha, hai peurumoh hana surat. Ha, kon peurumoh bodong. Ha, geu Honda jua. Nyan jeuet peudong barang-barang keupat, meumasalah. Jadi geucok aneuëk miet nyoe, leumah lam pikeran geuh. Geupeuhi aneuëk nyang geuneuk puwoe nyoe hi yatim piatu. Geugantoe bajée tuha, ôk hana geuseugot, kuto-kuto alang, geupuwoe lah u rumoh. Geutanyong lé ureuëng inong geuh, "Pane aneuëk miet nyang ka neupuwoe keunoe?" "Tho nyan." Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Alah, hai mai." Ata bak terminal. Bak terminal teuh. I Bireuen. Lôn duek-duek bunoe ngon ureuëng nyoe, lôn kalon aneuëk nyan iklik hana ipiôh-piôh. Dudoe lôn pareksa, lôn tanyong bak ureuëng nyoe, geupeugah nyoe aneuëk miet nyan, aneuëk miet trok hana mak hana yah. Pareksa-pareksa, rupa jih mak ngon yah ka meuninggai, yatim piatu. Man keupeue neupuwoe keunoe? Teuingat lôn keu aneuëk geutanyoe pih mantong cut-cut. Teukeudi meunyoe maté tanyoe dua teuh tinggai aneuëk geutanyoe hana soe peulihara pakriban. Ah, geumo ureuëng inong nyan. Bahaya hai tanyoe ureuëng inong meunyoe ka nyan masalah. Weueh geuh hana geutanyoe peugah. Geucok aneuëk nyan geumé bak mon geuseumanoe. Lé geuseumanoe geuboh budak, geuboh miyueb, ka tari. Geucok bajée aneuëk nyang mari, bajée barô, keu aneuëk droe geuh gohlom geupeusôk, geukalon nyang sabe ngon jih geupeusôk. Ah watée pajoh bu geupeuham, "Eh, aneuëk yatim piatu." Hah? Geupeuham, geusuleueng, até lakée bu lé aneuëk droe geuh, aneuëk i rumoh, "Mak, neubi bu." "Iem kah!" Hana ka teupeue sapeue, kajak peudesya-peudesya gob. Ka kapreh ilée toh kubi bu aneuëk yatim. Iya bui, iya bui, geugeusuk lé jantong. Sang nyoe, sang kon. Seunang-seunang geuh, tapi nyang seunang nyan na yo geuh. Nyan hana beuco-beuco. Dudoe, dudoe. Geuteupeue nyang bahwa aneuëk bak peurumoh saboh treuk. Geubi beu aneuëk nyan. Bu-bu hana jadeh geujok. Lakoe-lakoe payah meungungsi siat. Nyan inan membuktikan kita perempuan tak bisa menerima lebih daripada yang ada. Nyoe, Ibu. Ha, bék ilée tapeugah na lakoe dua boh nyang meukleh-meukleh rumoh. Aneuëk lakoe, aneuëk tanyoe. Tapi meunyoe kon tanyoe peulahé, sang-sang nyan kon aneuëk lakoe. Aneuëk manyak itreun i langét, ata imé lé angén. Bék ilée tapeugah taneuk jak uroh gampông, taneuk jak uroh duson. Aneuëk lakoe tanyoe bak ma laén han ék talindungi lé geutanyoe. Itulah yang dikatakan dengan perasaan. Maka meunyoe lé geutanyoe takalon agama nyoe kon deungon pandangan agama, tanyoe akan sempit dalam memahaminya. Sedangkan agama nyoe luwah that. Pemahaman dalam Islam luwah that. Oleh karena demikian, diperlukanlah kewajiban bagi geutanyoe ureuëng nyang Islam, geutanyoe ureuëng nyang beriman, untuk senantiasa lé geutanyoe mempersoalkan diri geutanyoe bak Allah. Peue teuma tapersoalkan diri geutanyoe bak Allah, "Ya Allah, na gét lôn bak Droeneuh, ya Allah?" Geutanyoe bék gét tanyoe bak tanyoe. Bék gét tanyoe sabe-sabe keu droe-droe teuh. Nyang peureulée tapeugét droe teuh dan beuna pengakuan kita orang baik bukan pada makhluk. Karena kita kembali bukan kepada manusia, kita akan kembali menghadap Allah Ta'ala. Ha, pasti tanyoe akan maté, lagée geukheun dalam nazam bunoe. Maté, maté, geutanyoe maté. Ha? Pasti geutanyoe nyoe ureuëng maté. Nyang nyan nyata ka pasti. Meunyoe keu udeb hana pasti lom. Nyoe inoe hat tanyoe udeb, siat treuk gohlom teuntée udeb. Meunyoe maté, teuntée. Artinya apa? Yang neumeujanji lé Allah bukan menghidupkan kita pada masa yang akan datang. Yang Allah Ta'ala janjikan, kita akan dimatikan pada masa yang akan, nyoe nyang ka teuntée. Nyang peureulée tatanyong lé geutanyoe, "Ya Allah, na gét lôn bak Droeneuh, ya Allah?" Karena nyan hana jawaban, Nabi selaku sahib syariat yang membawa agama, maka Nabi neupeugah. Peue neupeugah Nabi? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik di sisi Allah. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe ureuëng agam, "Ya Allah, peurumoh lôn, mak aneuk miet lôn na gét, ya Allah?" Idroeneuh mak neutanyong bak Allah, "Ya Allah, linto nyang na sajan lôn, ayah aneuk miet lôn, na gét meunurot Droeneuh, ya Allah?" Meunan cit aneuk nyang ka geujok lé Allah, "Ya Allah, lôn na aneuk nyoe pat nyang ka neutitép lé Droeneuh, na gét aneuk nyoe neubri keu kamoe, ya Allah?" Na meulintée ateueh aneuk ka rayeuk, "Ya Allah, na gét meulintée lôn nyoe peue hana? Peue keu meulintée inong ataupun meulintée agam?" Ék na jawaban man meunyoe tatanyong? Na jawaban. Toh jawaban? Nabi neujaweueb, "May yuridillah "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih mengatakan, dikategorikan kita orang baik, maka selama geutanyoe na dalam dunia, Allah akan geupeumudah urusan geutanyoe untuk tapahami ileumèe agama. Nyoe lagèe bak geutanyoe uroe nyoe. Mudah ju urusan, hana hék-hék that bak tamusyawarah. Hana jadi beuklam peugah uroe nyoe. Hana susah-susah. Le lampu, tapeudeh genset. Ujeuen, tamé payong. Igulong layeue lé angén, tawoe u rumoh. Teungoh beungoh teubiet lom. Hana urusan, asai na udép geutanyoe aman keudroe teuh. Nyang peunteng lôn jak beuet. Nyan, lam na lam ulèe teuh. Pakon ngon jak beuet? Karena melalui ta'alum lah kita mengerti agama. Arti jih, meunyoe geutanyoe mantong geupeurôh lé Allah lam kawan ureueng jak mita ileumèe, maka kita masih dikategorikan baik, siat beuh. Nyoe neumat. Meunyoe tanyoe mantong rôh lam kawan ureueng tem jak beuet, walaupun peue keu jak u dayah, ureueng nyang meuranto, ureueng nyang jak beuet biet-biet, ureueng nyang meudagang, meunyoe bahasa ureueng jameun, ureueng jak duek di pesantren, ataupun tanyoe ureueng gampông jak bak majlis taklim. Meunyoe tanyoe mantong rôh dalam majlis taklim, siat, ilèe teungoh tapeugah, tanyoe göt. Keubiet göt, nyoe eunteuk na nilai laén lom. Meulapéh-lapéh jih masalah nyoe. Ya. Makanya geutanyoe jeuet tanilai uroe nyoe. Göt lom peue hana, tatem jak beuet tanyoe han. Linto lôn ya Allah göt peue hana. Abu aneuk miet geutanyoe geutem jak beuet peue han. Óh lheueh nyan peurumoh droeneuh geutem jak beuet peue han. Aneuk geutanyoe item jak u dayah peue han. Meulintèe geutanyoe item jak u dayah peue han. Meunyoe han pakon, al-jahlu ra'sul khabisah. Meunyoe teukeudi hana kujak beuet paki, Nabi nyang peugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Agama akan hancur dikarenakan banyak orang berbuat kejahatan. Kejahatan timbul. Kenapa? Karena kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah. Bodoh adalah modal untuk berbuat kejahatan. Sedangkan ilmu, bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe geutanyoe ureueng Islam, sama dengan geutanyoe geuyue peuseulamat Islam nyoe. Soe yue? Kon ma teuh, kon yah teuh, kon teungku keuchik, kon teungku imum, kon teungku nyoe, kon teungku jéh. Soe sit yue? Allah. Phon ilèe geuyue tamong dalam Islam beuleupah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Phon ilèe geuyue tamong beuleupah. Bèk dang-dang bak pintoe. Ya gob. Kiban dang bak pintoe, Islam, Islam, seumayang tan. Nyan lagèe bieng dang bak babah bubèe. Eungkôt hai tamong, i bieng hana jadèh ilong. Nyang rugoe soe? Po bubèe. Geutanyoe Islam. Tapi hana hi. Intang teuh hi Islam. Nabi nyang peugöt perbedaan, Nabi nyang peugöt pengakuan, nyan kon ata bak geutanyoe. Hai, ubé ilèe. Nyoe geutanyoe nyang teurencana taneuk peugah uroe nyoe, peue ata agama barô, peue ata agama awai lé. Ata geumé lé Nabi Muhammad, peue ata geuba lé Nabi Adam. Ata geumé Nabi Muhammad? Ha, kan nyang teukeudi ata geumé lé Nabi Adam, kuat woe ilôn. Pakon ata nyang geumé lé Nabi Adam, nyata nyan ka geukeubah. Ka geupeusapat mandum lé Allah Taala bak ata bak Nabi Muhammad. Sama dengan ata nyang geupeurintah lé Allah bak meulalui Nabi Muhammad, Muhammad peugah siat bak awak nyoe, meunyoe ka dimeuiman, meuiman beuleupah. Meunyoe ka meuiman, meuiman beupah. Meunyoe ka ipeugah droe meuiman, maka yue tamong dalam Islam beupah. Meunoe makna jih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan ka meuiman. Berarti nyan ka na bak pintoe Islam. Tanyoe ka tadong bak pintoe geureubang Islam. Kalau seandainya kita ingin masuk dalam syurganya Allah melalui iman, mungkin syarat teungku ka na. Keu jadèh tamong laju ngon han, nyoe tergantung dilèe. Karena le hal, walaupun na hadis, meunyoe seulamat iman tamong syeuruga. Meunyoe nyan tok na hadis, ka keuh. Keupeue sit le that ayat trok 6666 boh. Keupeue sit hadih meuribée-ribée boh. Meunyo saboh hadih sagai peureulée. Na ayat Al-Qur'an, "Wa may ya'mal 'amalan shalihan fala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shaliha." Le that ayat Qur'an, oh. Artinya keuteuntuan jih nyoe le. Pakon geupeutreun ayat lé Allah Taala, "Udkhuluha fi silmi kafah." Masuklah dalam Islam secara menyeluruh, secara sempurna. Artinya, jangan ada syariat Allah, jangan ada apa saja yang telah di, apa dalam dakwah Nabi Muhammad. Semampu kita lakukan. Ubé-bé mampu, hana geupaksa. Lagée contoh ureuëng jak haji, geutanyoe gohlom na péng untuk jak haji, nyan bék tapeusahab, tajak peugét jalu, tajak lingkeue laôt, iuet lé yée hana soe, hana soe seutôt. Hana geujak peusahab. Watée ka kaya tajak. Bék reuncana taneuk jak u Arab ngon tapak. Meunyoe teukeudi inoe dari sinoe, meunyoe ék gunong, treun gunong, ka takheun ék. Ék taék. Ék tajak. Meulingkeue krueng talangue, teuma teumeureumpok laôt. Neuk jak u haji ngon tapak, pajan tameulai jak. Bék enteuk trok geutanyoe keudeh ka buleuen Safa. Jana peubuet haji trok keudeh ka buleuen Safa. Artinya, kerjakan semampumu. Dan bék peugah-peugah hana mampu. Kalau seandainya kita mampu. Nyoe ketentuan kedua. Ada orang berilmu, kadang-kadang ilmunya tak berfaedah. Ini bahaya. Geupeutreun ayat nyan, Allah Taala geupeugah, "Meunyoe ka tamong dalam Islam, bék dong bak pintoe sampoe jeuet keu masalah." Kiban neupeugah lé Nabi tamong meuleupah? Lheueh meuiman seumayang. Na peunteng, na brat peunteng seumayang dalam Islam? Brat. Ét na ukuran brat? Sampoe Nabi neukheun, peue neupeugah Nabi, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng Islam ngon kafé bak seumayang. Ureuëng Islam seumayang limong watée, geutem, han geumita alasan. Ureuëng kafé hana geuyue seumayang. Walaupun seumayang nyan geupeurtanyakan teungoh uroe kiamat. Na kafé seumayang. Meuteuk teukeudi na kafé nyoe lam donya nyoe kan? Até uroe Jumaat jak u meuseujid. Jak jubah kulah itu seumayang, itu ungkup piah, pakai jakroi lok ju dalam. Nyang hai tem ucap, ék na pahala jih, ék geutueng jih lé Allah. Han, pakon hana syarat. Peue hana syarat? Hana iman untuk, artinya tidak ada ketentuan dasar untuk peubuet sembahyang. Barô na sembahyang di ateueh iman. Soe nyang tem seumayang? Ureuëng meuiman. Ureuëng hana beutôi iman, nyan seumayang hana beutôi cit. Ureuëng hana gét iman, geuseumayang meunurot nyan. Meunyoe ureuëng geupeugah tok meuiman, tapi hana geuturi Allah, meuiman keu Allah, Allah tan geuteusoe, geumeuiman keu Nabi, keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tan geuturi, nyan teungku jeuet keu Islam, Islam bayang-bayang. Kon Islam biet-biet. Islam pura-pura. Nabi neupeugah, hai lagée tapeugah tanyoe, rayeuk fungsi seumayang. Ureuëng hana seumayang, Nabi na geuancam. Peue geuancam lé Nabi? "Man tarakati sholati amidan," barangkasoe mantong nyang tinggai sembahyang secara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah." Lôn hana urusan ngon ureuëng hana seumayang, geubai Nabi. Nyoe tanyoe uroe nyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad. Secara serentak tanyoe nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Ka geutuléh memang lé malaikat. Malaikat tugaih teumuléh. Karena perintah dari Allah. Allah Taala juga na geubri perintah kepada Nabi Muhammad dan Allah na geubuet ketentuan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad uroe kiamat akan geubri syafaat kepada umat geuh. Meunyoe syafaat nyang geubri kepada umat, nyan sama dengan teubela umat nyoe sampai trok lam syeuruga kadang. Meunyoe memang hana brat-brat salah trok. Tetapi syafaat Nabi Muhammad berlaku semuanya. Jangankan ureuëng Islam, kafé juga teungoh uroe kiamat meureumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Nyan nyang hantom tadeungoe. Geupeugah meureumpok syafaat uroe kiamat umat Nabi Muhammad. Nyoe kana kafé-kafé keu ureuëng. Ha, beuneuyakin mi hana kumé aliran sesat ureuëng nyoe. Bèk mungken tu ban hi kumeunoe-meunoe nyan sesat han teungku nyan. Hana. Ha, peue soe-soe keudeh hana. Ha. Arti meurumpok syafaat keu kafé teungoh uroe kiamat, watèe Nabi lheueh geujak mohon bak Allah. Beudôh ureueng lam blang padang mahsyar hana geubuka-buka sidang lé Allah Taala. Ka muwét-wét ureueng lam padang, ka geumo geuranggong-ranggong lé ureueng lam blang mahsyar, lam blang padang mahsyar teungoh. Roh tanyoe-tanyoe. Titrok keudeh han geubuka-buka sidang lé Allah. Geubeudôh ureueng ramé-ramé geujak bak Nabi Adam, "Hai Nabi Adam, droen keuh nyoe ayah kamoe?" "Nyoe." Neujak bak Allah Taala neupeugah neuyue buka sidang keudeh. Ngat meuteuntèe aju, neuyue khok palée aju keudeh, ho nyang tamong-tamong ni. Bèk lé muwét-wét inoe hai tapike lé, hana geuteuho jak lé ureueng. Geujak keudeh meurumpok ureueng jih, geujak keudeh meurumpok ureueng jih. Kon lé buet meugisa-gisa ureueng-ureueng sot meurumpok. Brigèn teuh. Nang ka jeuet, kana ureueng tuha geuh. Ha, tapeugah ata-ata sot bak ureueng sot kupeuduek paleuet. Tunu teuh. Meurumpok ureueng-ureueng sot nyan brigèn teuh. Hôi tajak jih meuteumé. He. Jadi teungoh uroe kiamat lé geutanyoe ka paké sabe keudroe-droe. Geujak bak Nabi Adam, geuba Nabi Adam, "Lôn han kujeuet jak." Pakon hana jeuet Adam? Droeneuh kantô ngon Allah Taala, beutôi. Lheueh lôn pajoh boh khuldi, larangan Rabbi, maka lôn hana beurani uroe nyoe. Walaupun Allah ka neupeumeu'ah lôn, tapi lôn hana beurani. Neuci jak bak Nabi Nuh. Beudôh ureueng ramé-ramé jak bak Nabi Nuh. Geukheun Nabi Nuh, "Lôn han kujeuet." Pakon? Ka lheueh geudhôt keu buroe jih lé Allah. Pajan geudhôt, roh kujak lakée ata hana meutuléh. Putra gak lakée lé Nabi Nuh, gak lakée lé Nabi Nuh, aneuk geuh beuitem meuiman. Dudoe geupeugah lé Allah Taala, "Hai Nuh, kalakée nyang na-na mantong." Dudoe geupeugah lé Nabi Nuh, "Ka keuh meunan ya Allah, ka keuh jeuet lôn teurimong." Óh lheueh nyan geujak ureueng geujak peugah bak Nabi Musa. Geupeugah lé Nabi Musa, "Lôn hana kuteumé peugah, pakon gagap ku. Ilôn lidah ku han paih." "Pakon hana paih lidah nyan droeneuh?" "Jameun kupajoh apui watée manyak-manyak, watée mantong i rumoh Fir'aun. Takot-takot kuroh peugah ata hana peureulée nyan." Yue jak bak Nabi Isa, i Nabi Isa pih han geujeuet. Yue jak bak Nabi Ibrahim, i Nabi Ibrahim pih hana beurani. Peue atra nyang geutakuti? Na hal. Karena nyang geukheun dalam Al-Quran keunan, "Hadza yaumul wa'id." Ini adalah hari yang sebenar-benar hari. Ini adalah hari perjanjian. Peue atra nyang ka lheueh geutanyoe, peue atra nyang Allah Taala ka lheueh geupeugah perjanjian ngon geutanyoe, uroe nyan akan geupeutupat masalah. Kheun ureueng-ureueng laén. Meunyoe memang neuneuk jak, neuyue buka sidang bak Allah, bék neujak bak ureueng laén. Neujak barangkaho jeuet hana soe beuhe jak. Jak bak Muhammad. Jak seutôt Muhammad, peugah bak Muhammad, yue jak bak Allah. Nyan keuh geujak Nabi tanyoe. Geujak meungadu bak Allah, geujak peugah bak Allah. Ka seuleusai geupeugah, Nabi beusujud, dudoe geuyue beudôh lé Allah, dudoe geutanyong lé Allah Taala peue peureulée, neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, neubuka keudeh peusidangan, ya Allah." Sidang peue? Neubuka keudeh qada, ya Allah. Neubuka keudeh, peue kheun peukara, neucatat keudeh, ya, peue kheun neubuka catatan keudeh, ya Allah. Peue atra yue timang amai. Meunyoe teukeudi kutimang aju bagah-bagah that, kon hana sayang lôn. Na Muhammad na ka deungoe su nuraka. Ka ci simak Muhammad, ka ci peungoh kiban su meugeudum-geudum nyan. Nyan su nuraka. Ilôn sayang lôn keu hamba lôn. Nyan bak ijak karat lôn yue buka sidang, eunteuk jih phon tamong dalam bagi. Ya Allah, ureueng nyoe ka siap geupeugah. Siap awak. Barangkapeue keuputusan ka geuteurimong. Peugah Muhammad bahwa nyoe ka beureh, tabuka sidang. Nyan óh watée Allah Taala ka geubuka sidang, trok bak Fir'aun seunang. Peue atra seunang? Karena keuputusan. Nyan geukheun bahagian daripada syafaat Nabi Muhammad. Maka óh watée Islam nyoe ka geupeugét keu rahmat lé Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," dasar rahmat bak Nabi Muhammad. Artinya, melalui Nabi Muhammad geupeutrok lé Allah Taala. Peue atra nyang geupeutrok? Iman dengan Islam. Akhirnya, ureueng nyang hana gét iman, seumbahyang nyan, lheueh meuiman, seumayang. Ureueng geupeugah droe meuiman, tapi bak Allah Taala tan, nyan hana geuseumayang. Andai kata hana geuseumayang, kadang hana jeuet keu buet. Na brat meunyo hana taseumayang, lagée tapeugah bunoe, Nabi han geutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Meunyo tapeugah bak syafaat tanyoe, trok uroe kiamat tanyoe tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn nyoe awak suka jadi. Janji malam peugah dakwah, peugah droe umat, peugah kamoe nyoe umat Nabi Muhammad. Tapi malam nyoe ujeuen ya Rasulullah, ubé raya geupakat tunda itu kujih kamoe tem cit." Man putra teuma yo ka, kamoe nyoe umat droeneuh ya Rasulullah. Na ka seumayang? Hana Rasulullah. Kajak keudeh lé. Kajak peugah nyan keunoe, ka lôn peugah keu jameun di donya. Geupeugah lé Rasulullah, kan ka lôn peugah jameun di donya. Putra neupeugah, "Ya Rasulullah, lôn hana muphom." Nyang ka jeuet hana ka beuet. Hana ka buka kitab, hana ka seutôt ulama. Kan ka lheueh lôn peuingat baroe jih. Bantuan lôn hana beurlaku keu ureuëng hana seumayang. Lôn nyoe uroe nyoe jeuet lôn bi syafaat, geupeuizin di Allah, tapi keuteuntuan beurlaku. Nikmat Allah meulalui lôn nyang geuboh nan deungon syafaat. Jeuet lôn tulông beurangkasoe, ubé-bé izin bak lôn, tapi syarat jih beu dalam keuadaan lheueh meuiman beuna seumayang. Meunyoe kah hana ka seumayang, nyoe beurangkasoe kajak hana pat bantu. "Inni bari'um minka, saya ini tak ada tanggung jawab kepadamu." Makanya kepada adik-adik yang muda-muda, panitia maulid, nyoe ka lheueh uroe geutanyoe, bak lapangan nyoe. Nyoe gohlom lheueh buet, woe inoe teuk na lheueh tenda lom. Hana putéh peutahom tayue lheueh bak geusyik hana galak. Nyang ba geutanyoe. Nyoe reuôh reuah tanyoe nyoe geucatat di malaikat. Teungoh uroe kiamat geujok sibagai keubaikan keupada geuta. Meunyoe hana taseumayang, hana pat peuduek. Meunyoe hana taseumayang, manjadi haba'am mansura. Haba'am madhura. Bagaikan debu yang ditiup oleh angin, hana arti. Maka beuna taseumbahyang. Nyang ka treb-treb tatinggai seumayang, qadha. Mana ureuëng peugah hana payah qadha goe seumayang, Nabi, ya? Pakon? Na hadih peugah. Peue hadih? Na hadih. "Kunna nu'maru biqada'i shaumi wa la nu'maru biqada'i sholati." Nyoe nyan hadih. Ék nyoe hadih teuma nyan? Nyoe. Kiban makna, geutanyoe geupeurintah dalam agama geuyue qadha puasa, hana geupeurintah qadha seumbah. Dalam hadih. Nyan kon keu geutanyoe ureuëng agam jipo. Oh ba, keu ureuëng nyoe. Ha. Jadi bék tapeuinong-inong droe teuh, ék noe ceue. Oh, ék noe ceue blah noe. Nyan hadih nyan beutôi. Meunyoe tinggai puasa geuyue qadha, tinggai seumayang hana qadha. Keu soe nyan mangat that? Ureuëng nyoe. Kon tanyoe preman nyoe pat. Ha, ngieng ni kiban hayeue tanyoe. Ha? Seumbahyang hana taseumayang, han geujamin seulamat lé Rasulullah. Tapi tanyoe ureuëng inong até hana taseumayang, teujamin keuseulamatan. Teutapi meunyoe deungon keuteuntu watée nyan teuh. Nyan nyang geubri seumayang. Meunyoe taseumayang desya. Bahkan na hiem, ha? Na hiem dalam kitab, hiem ureuëng malem. Na sidroe ureuëng dalam donya nyoe berbeda kaedah, berbeda kejadian. Kiban berbeda kejadian, geuseumbahyang jeuet keu kafé. Meunyoe maté, sabab geuseumayang, tamong nuraka. Na sidroe dalam donya nyoe, meunyoe geuseumayang, jeuet keu kafé. Meunyoe maté, tamong syeuruga. Nyang ka hayeue hiem ka? Nan mantong hiem, nyang hiem meunan keuh, meubalek-balek. Na sidroe ureuëng keujadian. Meunyoe geuseumayang, jeuet keu kafé. Meunyoe maté, hai bunoe meunyoe geuseumayang, jeuet keu kafé. Kon ka hana geuseumayang. Sabab meunyoe geuseumayang jeuet keu kafé, meuhana teuh geuseumayang. Maté geuh teungoh hana geuseumayang, tamong syeuruga. Tho, kon blah noe, blah noe. Nyoe hiem nyoe beurlaku keu ureuëng inong. Artinya, tanyoe ureuëng inong teungoh dalam mén han jeuet seumayang. Meunyoe bit taseumayang, geukira tanyoe ureuëng lawan peurintah nyang peue kheun, ureuëng peubuet larangan Allah, ka geutham lé Allah. Ha, meunan. Udkhuluha fi silmi kafah. Meunyoe ka tamong dalam Islam, tamong biet-biet, bék siteungoh-siteungoh. Pakon geupeutreun ayat nyan? Nyan kan gara-gara hana seumayang. Treun ayat nyan kareuna na salah sidroe sahabat Nabi nyang ban tamong mantong dalam Islam. Awai gobnyan geubela kafé, saboh banja ngon Abu Lahab. Ureuëng peumodal Abu Lahab, lawan Nabi Muhammad, ureuëng kaya, soe? Umar bin Abdissalam. Saudagar kaya, cukup kaya ureuëng. Beutôi-beutôi kaya. Milioner. Tapi kaya watée nyan, tiep uroe keunong peungeut bak Abu Lahab. Putra keunong peungeut. Yue gaji awak nyoe muprang. Nyoe singoh tanyoe tamuprang talawan Muhammad lom. Man éh meunang, nyoe singoh meunang. Bagot, jai geutanyoe di awaknyan. Di Umar bin Abdissalam padub ma habéh péng. Nyoe uroe nyoe tilong kira-kira peureulée péng 15 miliar. Éh, theb, theb, cok. Geujok ju péng dinar, meuumpang-umpang geujok, hana ya geukeugét. Gobnyan pih cukup beungéh keu Nabi Muhammad, watée nyan geudeungoe ata Abu Lahab peugah. Dudoe bak saboh uroe, han ék geudeungoe lé. Sabe-sabe peugah singoh meunang, singoh meunang. Nyang geupuwoe beurita talu sabe-sabe. Nyan bak jak gagah keudeh, han sép peudeueng bloe peudeueng, han sép panah bloe panah, han sép ureuëng, ureuëng bloe. Nyan ban untuk tem lawan Muhammad. Kheun gobnyan bak saboh uroe nyoe, "Hai Abu Lahab, meunyoe teukeudi hana meunang singoh, hana meunang kali nyoe, nyoe hana kupatéh lé awak kah. Hana mungken cukup le ka habéh péng lôn, hana mungken dubnan ramé ureuëng jak lawan Muhammad. Sabe-sabe talo geutanyoe meunang jih. Meunyoe lagée nyoe keujadian, berarti na masalah nyoe. Peue masalah? Ilôn ka ikheun lé até ku, beutôi Muhammad salah awak kah." Bèk neupeugah, gohlom barô tameulai. Ka 3 boh hektar habéh tubông keubông kupi. Meunyoe basa tanyoe, hana jeuet keu buet. Peubloe lé lampôh beuh. Peubloe lé beuh, peubloe lé beuh. Hana seuleusai-seuleusai. Geuteumayang lah gaya ngena ureuëng na pikeran, saban. Ha, ureuëng cara. Dudoe geukheun, nyoe meunyoe hana meunang kali nyoe, nyoe lôn hana kupatéh lé awak kah. Kuseutôt Muhammad nyan. Kunak ngieng Muhammad nyan nyang teuh ureuëng. Pakon sampai awak nyan 200 droe tanyoe 2000. Talo tanyoe meunang awak nyan. Kheun Abu Lahab, "Neusaba ilée. Nyoe meunyoe teukeudi le that peue kapeugah, hai Abu Lahab, kupeupah awak nyoe kuyue poh kah." Hai Abu Lahab, ureuëng gasien, kaya ureuëng kaya. Meunyoe ureuëng kaya, ka neumpeue jeuet geupeugah kah? Su uroe nyoe bak ureuëng kaya. Kon uroe nyoe ka baroe jih. Ka baroe jih nan. Jadi, óh watée geungkalon talo cit geubeudôh gak seutôt Nabi Muhammad. Meugah ban saboh nyan. Umar bin Abdissalam gak seutôt Muhammad. Sahabat ka susah. Óh watée meureumpok deungon Nabi geujak peugah, "Muhammad, lôn ka lheueh mita keubencian uroe nyoe. Hari ini saya percaya kamu di pihak yang benar, mereka di pihak yang salah. Ajari aku, Muhammad, untuk masuk dalam Islam." Meuucaplah dua kalimat syahadat. Lheueh tamong dalam Islam, kan ka geutamong lam Islam, ya? Ka seuleusai. Ka jeuet keu ureuëng Islam, ka geupeugah pengumuman lé Umar bin Abdissalam. "Lahab, ho kheueh, lôn ka sajan Muhammad beuh, nyoe lôn seutôt kah." Nyan watée nyan hana prang nam padum buleuen, Abu Lahab trauma geuh. Payah mita ngon laén. Nyan geupeugah meunan dalam kitab Khulasah, artinya ada jeda sebentar. Sidroe-droe tamong ureuëng Islam nyang gron-gron, na kafé-kafé nyang gagah-gagah teutamong lam Islam, nyan na lhée-lhée buleuen, lagée geutamong Umar bin Khattab. Nyan teuh geutamong Umar bin Khattab, kota Mekah menjadi kota hantu. Hana soe teubiet. Angkat Saidina Umar wék-wék dua keudroe. Geujak, geujak sagoe nyoe, geujak sagoe jih, geuangieng teuh rumoh-rumoh nyang teunak-teunak Nabi Muhammad. Geupeugah, "Nyoe meunyoe kudeungoe kah ka suet lidah sigoe treuk lé Muhammad, kusuet lidah kah." Nyan hana soe kheun-kheun nyan. Pakon memang Umar nyoe geupeubuet lagée geupeugah. Keujadian treun ayat "Udkhuluha fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan" lheueh geutamong Islam Umar bin Abdissalam. Meunyoe ka meuiman, tamong dalam Islam meuleupah. Peue salah Umar bin Abdissalam? Hana salah sapeue. Gobnyan lagée tamong dalam Islam, seumayang limong watée jamaah. Ka lagée Islam nyoe, seumayang maséng-maséng. Nyan pih meunyoe na, ladôm meunan tan. Islam droe di tanyoe. Nyoe lheueh tapeugét mulod uroe nyoe bèk lé meunan. Meulasah peupunoe. Nyoe lôn deungoe gampông nyoe, padum boh meulasah gampông nyoe? Dua boh. Tamah saboh treuk. Nyang kana tan peunoh, tamah saboh treuk. Hanya bèk lé meunan, eunteuk nyoe beuna perubahan. Ha, paling tidak maghrib isya nyan beuna jamaah. Lheueh maghrib beuna beuet. Lheueh maghrib tabeuet siat tamita ileumèe. Han ék soe tanggong jaweueb tanyoe uroe kiamat tanyoe. Meunyo han sép keubaikan, han ék tapeubuet, meunyo han teukeudi hana sép peumahaman, hana sép cahaya iman dalam até, artinya hana ileumèe agama, han ék tapeubuet adak beurangkaban. Beurangkaban jeuet, han ék tapeubuet. Han ék. Ti han ék. Pakon han ék? Hana keukuatan, hana dorongan, hana peundorong, tidak ada pendukung. Ha, meunan. Maka, óh watèe treun ayat nyoe, geutanyong lé Rasulullah. Rasulullah yo na treun ayat nyoe. Peue teuma na masalah ilèe? Pakon Jibril Allah Taala geupeutreun ayat nyoe? Nyoe bahaya nyoe. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng nyang beriman, tamong dalam Islam beubeutôi, tamong dalam Islam beusempurna. Peue teuma na salah awak nyoe, Jibril? Na ci peugah. Dudoe geukheun lé Jibril, "Muhammad, bèk gundah. Hana salah seubeutôi jih, tapi Allah Taala geuyue jak geuyue peuingat, bèk lé meunan." Peue teuma lé keujadian? Na salah sidroe umat droeneuh, sahabat droeneuh, Umar bin Abdi Salam nan geuh. Na sahabat droeneuh Umar bin Abdi Salam? Na, geupeugah lé Rasulullah. Kiban gobnyan? Hai geuh biasa. Lheueh geutamong dalam Islam, hai awai gobnyan sajan kafé. Man dudoe geutamong dalam Islam ka sajan geutanyoe. Até jak muprang geujak. Meunyo barokon kafé geubantu harta, nyoe geubantu cit. Até ureueng Islam geujak muprang geubloe seunjata cit. Geubloe pakaian, geubloe makanan, droe-droe geujak muprang. Lagèe nyang ka neukalon Jibril sabé na geujak bak jamaah. Puasa Senin Hamèh sabé na. Geumeuseudeukah uroe-uroe malam. Nyan até geuteubiet geujak seumayang jamaah, geumè péng dua boh umpang. Dua boh umpang geumè péng. Na judan geuh, geuyue tijik péng, ha. Péng sidirham, sidirham, péng dirham, ya, na. Ha, péng untuk jajan, untuk geubagi keupada ureueng peungemis. Artinya keu ureueng gasien-gasien nyang mita seudeukah. Dua-dua boh umpang tijik, umpang nipho meunyo keu ureueng jameun. Geutijik, geumè u seumeujid. Nyan lheueh seumayang ka geubagi péng nyan. Meunyo na ureueng nyang hana meurumpok, dudoe meurumpok ngon nyan. Umar bin Lom. Lôn gohlom neubi. Nyang geutanyong lé Umar bin Abi Salam. Kiban teuma, meunyo gohlom na. Peue neupreh inoe, peue neujak u rumoh. Meunyo neujak u rumoh, jak seutôt lôn. Meunyo neupreh inoe, neupreh kuat cok ilèe. Itu nyang na lagèe nyang tameuseudeukah. Meunyo trok ureueng mita seudeukah, tutup pintu. Nyoe teungoh panen kupi, nyoe doro teuk ka trok ureueng mita seudeukah, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Langsung teuseuôt, hana ureueng di rumoh. Nyang seuôt nyan lhèe soe, lhèe maoh. Nyan raya-raya that neukhém na, ha? Na meunan, bèk meunan, nyang kon na kai brok, ah. Ya, hanjeuet. Untuk jak peusuci hareuta geutanyoe nyan, ureueng mita seudeukah. Meunyo teukeudi geupreh inoe, nyan geujok meunurot ureueng peureulèe. Tapi meunyo ka jak u rumoh, geujok ongkoh jak, geujok ongkoh woe. Nyan ban cara geumeuseudeukah. Dudoe treun ayat geutegur geuh nyan. Peue teuma salah geuh. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Meunyo gata tatamong dalam Islam, tamong meuleupah. Pajan teuma tanyoe göt dalam Islam nyoe? Bèk lé tameungon ngon jin. Bèk lé tameungon ngon iblih. Hari ini kita berhenti tidak lagi mengikuti syaitan, artinya tidak mengikuti kejahatan, tidak lagi mengikuti bisikan-bisikan hancurkan iman dan Islam. Hari ini kita sempurna dalam Islam. Bèk lé tapeuiseuk-iseuk ceue. Meunyo teukeudi peugah meunoe lé iblih, peugah meunoe, peugah meunoe, taturi ata salah. Koh buku, iblih, èt noe ceue dua ata. Nyan hana sama ngon kupeugah ceue bunoe. Neupeugah jeuet. Kiban cara teuma tapeugah ceue ngon iblih, tueng seumayang. 24 jeuem beuna seumayang sajan. Taduek i rumoh beuna ie seumayang. Meunyo kana ie uduk sajan nyan akai-akai göt. Sabab ie seumbahyang nyan akan dijaga geutanyoe. Pakon geupeuna ie uduk dalam donya nyoe? Artinya salah satu ibadat beuna ie uduk. Ureueng meu-uduk nyan hai geumo nyang mantong na bak badan, lidah tanyoe enggan untuk berbicara yang tidak baik. Peugah-peugah gob na galak. Nyan ureueng meuupat-meuupat nyan teungoh hana seumayang sajan geuh. Nyan hanjeuet peugah kon nyoe, jeuet teh that treuk jeuet teh, neuwoe inoe teh. Meunyo kon na seutôt lôn jeunieb kuriwang lom keunoe kuak peugah lom. Sampai muphom. Hana tanggong-tanggong meunyo ka peugah-peugah bit-bit. Nyan lheueh neutôi seumayang neungieng ék neuduek ikeue TV, meunyo ék neuduek ikeue TV kan, berarti lôn sulet. Nyan duek nonton TV, nonton sinetron, nan crup, hana beudôh-beudôh. Aneuk teulewat hana tathèe. Tapike tanyoe soe lewat nyan. Ha, hana meutapeurati pih. Na ureueng pi saleuem luwa hana tadeungoe pakon, khusyuk that bak nonton TV. Até seumayang ka tan khusyuk. Nyan lagèe nyan salah cit, ha? Salah. Meunyoe peureulèe mata tanyoe bèk lé ingieng bak ata hana peureulèe, tueng seumayang. Nyan mata tanyoe teujaga. Gaki tanyoe teujaga, mandum teujaga. Iblih imeusumpah, geupeusumpah Iblih lé Allah. Han geubi toe bak ureueng nyang na ie seumayang. Ha. Man teuneuk ya éh, Abiya kiban, neutueng ie seumayang. Hai ya éh, putui seumayang tak teuka teupèh ngon lakoe. Memang tueng ie seumayang untuk teupèh-teupèh. Memang lagèe nyan fungsi. Nyang geukheun uduk untuk khadam. Mana teuka teupèh geuh nyan gadôh. Meunyoe teuka dipèh tueng lom hana reumbok éh. Memang ék nan sagai, sigoe tueng sagai. Ha, sigoe sagai jak tueng seumayang nyan ka seuleusai. Ha, nyan ban aturan. Man putra salah Umar bin Abdus Salam, bajèe hana hi ureueng Islam. Ho neuh. Bajèe hana hi ureueng Islam, geupeutreun ayat lé Allah, geuancam, meunyoe tamong, tamong beulumpah, meunyoe teubiet ngat glah-glah, nyang bèk meubalot-balot inoe. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan campur adukkan kebenaran dengan kejahatan. Nyoe keuh nyang bunoe tapeugah, bèk gara-gara tatamong Islam geutanyoe mengganggu ureueng laén nyang dalam Islam. Kafir tidak membaca Al-Quran. Kafir tidak bisa membaca hadis. Yang mereka baca apa? Pergerakan, perkataan, sifat, kejadian tanyoe ureueng Islam. Tanyoe beusopan, nyang geudidik tanyoe lé Rasulullah göt-göt. Hana peuki-peuki, hana meudawa-dawa. Ya, meunan. Putra salah Umar bin Abdus Salam, uroe Sabtu. Nyoe uroe nyang uroe? Oh, kupikir Sabtu uroe. Uroe Sabtu, Umar bin Abdus Salam geusôk bajèe lagak nyan. Ka sabab awai geuh nyan agama Yahudi, agama geuh nyan awai Yahudi. Awak Yahudi uroe Sabtu nyan ka tari. Nyan beungoh hana keurija, beungoh Sabtu manoe-manoe boh budak ceulak jak lom. Bukon ka tarék that uroe beudôh woe nyang manoe lom. Nyan ubena pakaian mewah pakai meunurot keukayaan. Nyan adat awak Yahudi. Entah ngon uroe nyoe. Awak Yahudi entah ngon uroe nyoe uroe Sabtu, nyan jih hana keurija. Awak Nasrani uroe Minggu. Ureueng Yahudi uroe Sabtu. Tanyoe uroe Jumat. Tanyoe ureueng Thok. Udah. Tham tateubiet kan. Man uroe nyoe ka meubalek nyoe. Geutanyoe uroe Jumat teutap keurija. Awaknyan hana keurija, itu nyang pre uroe Sabtu, uroe Minggu. Secara tidak langsung ka tapeurayeuk awaknyan. Kon. Nya. Nyang keu nyoe fatal. Pakon keujadian lagèe meunoe? Karena hana peumahaman. Hana soe doktrin, hana soe peugah bak nyang meunan. Ha. Lé Umar bin Abdus Salam até uroe Sabtu geuseumayang lagèe biasa. Man bajèe ka lagak anggô. Uroe Sabtu ka geupakè eungkien méuh, ka geupakè teuloh takue méuh. Ma ureueng agam, watèe nyan gohlom geupeuhareuem méuh. Neukheun lé Rasulullah, "Putra teuma salah Umar bin Abdus Salam. Allah Taala kureueng seunang gata geukalon gobnyan. Putra salah gobnyan, cit geuyue tanyong lé Allah, gobnyan ka geutamong lam Islam peue mantong Yahudi. Hai Islam sabe na geupeubuet ata geutanyoe peubuet. Nyang geuyue lé Allah Taala mandum geupeubuet." Geupeugah lé Jibril, "Muhammad, na nyang laén." Peue? Umar bin Abdus Salam gohlom ék diboh adat keujadian bak masa Yahudi. Jih memang jeumot diibadat, jih memang jeumot imuprang, jih memang peumurah, dan jih nyan ureueng ahli dalam ibadah. Lheueh itamong dalam Islam, jih nyoe le that peurubahan, ka göt jih. Teutapi uroe Sabtu pakon jih disôk bajèe lagèe bajèe agama di awai. Mubajèe Teungku hanjeuet saban ngon Yahudi. Bajèe keu aneuk miet nyang bajèe nyan hi gob. Beuhi droe teuh. Itanyoe pih hi gob, ah. Meudroe tan teusawa nan di. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam, nyang muda-muda, beumeuhi ureueng Islam, beumeuhi pakaian ureueng Islam. Adak tameu'en lam keubon, tajak lam bak kupi. Nyan aurat han jipeuhah. Tanyoe nyoe tajaga keusopanan teuh. Geupeutreun ayat geudhôt lé Allah gara-gara pakaian. Kon geubuka aurat, meuhi pakaian awak Yahudi. Dudoe geuhôi gobnyan lé Rasulullah geupeugah, "Hai Umar bin Abi Salam, droen rayeuk that masalah. Peue masalah? That nyoe droen ayak saboh keu droeneuh." Kiban rakyat geupeutreun keu lôn? Keu droeneuh. Gara-gara droen geupeutreun wahyu lé Allah. Peue teuma wahyu nyan, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Mubrok dari mata Umar bin Abi Salam. "Ya Rasulullah, peue teuma salah lôn? Pakon lagée nyoe neutegur lôn lé Allah? Peue teuma keujahatan?" Peue lôn nyoe uroe nyoe gohlom hi ureuëng Islam, apalagi yang mesti saya lakukan supaya saya ini benar-benar menjadi orang, peue teuma lom nyang payah lôn peubuet ngat geupatéh lôn ureuëng Islam lé Allah? Hana payah neupeubuet sapeue, neukeubah sipeue mantong ka béreh. Peue teuma, uroe Sabtu droen bék tari-tari that lé. Pakon lé droen uroe Sabtu ka tari, lôn pih hana gét lôn peurati keupeue. Meunoe ya Rasulullah, lôn kupike hana peue-peue. Hai kukira mubajée ya pih. Bajée memang ya Rasulullah, lôn uroe Sabtu lôn kan hai ka biasa. Lôn pike pakaian nyan ka hana jeuet masalah. Han jeuet mak. Han jeuet bermain-main bak masalah ketentuan Islam. Han jeuet bermain-main dengan masalah iman. Kon tanyoe hana toleran ngon gob. Makna toleran kon jok agama keu gob. Makna toleran, ijih lagée jih, itanyoe lagée geutanyoe. Lam Quran ka lheueh meutuléh, "Lakum dinukum waliya." Meukleh-meukleh, tinggai lam donya nyoe jak ju lagée mangat. Nyang bék mengganggu-ganggu. Maséng-maséng tahu apa tanggung jawabnya dengan Allah. Nya meunan. Ka 11.30, nyoe ka seb. Samadiyah gohlom, tahlil gohlom, doa lom, seulaweuet lom. Kok treb dah. Nyoe kon salah lôn. Salah ureuëng droen. Lôn awai kujak. Kalau ku meujanji lôn, lôn hana ubah-ubah, nyang ka kupeugah boh kureueng, boh kureueng. Ma ureuëng droen berarti jeuem karet dum, nyeungeut, nyeungeut. Ha, gadoh eu-eu gob. Ha. Oh, watée uroe nyoe kan yue tamah jeuem lôn, ilôn kan jeuem karet butho. Hana pat jeungeut. Maté dalam Islam, tamong ilée beulumpah karena perintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kembali kepadaku, jangan mati dahulu kecuali kamu dalam Islam. Ha, nyan tapeugah bunoe peue, meuikat Islam nyoe kon inoe tok sampai ngon maté teuh. Oleh karena nyan, rajin-rajin mak meutuwah ban iya beuet, abang-abang, aneuk-aneuk muda, peugét beuet tu. Ha? Beuna beuet pemuda nyan. Ha, jadi tanyoe aneuk muda kadang-kadang beu-o teumanyong geuseumeubeuet lé ureuëng tuha. Tamita gurée nyang muda, nyang cocok ngon geutanyoe. Teukeudi tanyoe teungoh main bola, beugeutem yue pri pike nyang siat. Ha. Teungku na masalah, peue nyoe ka ui uroe nyoe, peue ka ui, neuyue pri pihak, nyan hana hai peue bola. Ha. Geujak kan han geujak, meubak lôn neuyue kujak. Nyoe meunoe bajée kuak yue pri droe nan teungku. Tapi meu'en beulua panyang. Sigohlom meu'en, baca Fatihah lé sigoe trok. Baca Kulhu 15 goe trok. Meuratéb 15 goe, meu'en bola 15 minét. Ka meugreb. Peue han tatem. Kutem meu'en nyang meunan cara. Arti jih dalam punan, dalam kehidupan nyoe, itanyoe kadang-kadang meunyoe hana aman, hana nyaman, nyan beu-o teuh. Ha. Jadi teukalon gurée, na gurée-gurée tanyoe nyang muda, inoe gampông pih gurée geutanyoe, tameudoa, oh, na geutitip, ha? Thon nan geuh Teungku Pu, Yai Banda? Ha, Teungku Khaidi. Beuklam na geu-SMS lôn lom, neulakée meu'ah biya, kon hana lôn woe, lagée ka lôn peugah. Ha, uroe nyoe lé mak gobnyan lheueh uroe nyoe operasi. Ha, geulakée doa bak geutanyoe bak sapo. Ha, beubagaih seuleusai, beuneubri bantuan lé Allah nyang sempurna. Ha, na gurée tanyoe mantong muda gurée teuh. Ha, óh lheueh nyan na teumpat, na gurée Idham. Dan na gurée-gurée laén ramé. Ha. Teukeudi kadang-kadang kan, geukheun lé ureuëng muda, lé aneuk-aneuk muda droeneuh, tapi beutem jak. Ha. Meunyoe teukeudi kamoe yue jak droen teuga bian jak. Meunyoe na watée lôn jak. Pajan hayati na, kiban hi na, nyoe keu lagée nyoe. Meunyoe na, na cit, meunyoe hana, hana cit. Ha, karena meunyoe teukeudi bit na lôn jak, lôn piôh, hana peue-peue. Ha, nyang penting beutép. Tetapi meunyoe ka tagrak, nyan beumeuhina persatuan. Ci pakat rakan-rakan nyang muda-muda. Ha, pakat ureuëng dusun jih, pakat ureuëng dusun jih. Duek tanyoe bak masjid ataupun ci mita teumpat. Ha, tabeuet lheueh maghrib siat-siat mantong jeuet hana payah treb that. Hanjeuet beuet pih treb-treb that bagah that malem. Ha, meunyoe bagah that malem, susah. Ha. Ha, sabai tanyoe hanjeuet hana toleran, bék intoleran. Ngon Iblih tanyoe intoleran cit. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Meunyoe ka tajak beuet, insya Allah tanyoe akan sempurna keujadian teuh. Nyang penting beuneutem jak. Apalagi nyang sebahagian geutanyoe ka tatamong dalam sirông tadi, nyan neujak bak rajin-rajin mak. Sirông tadi nyan hana mayang-mayang, lheueh geuh hana neujak ipecat. Awaknyan awak leubeh ureuëng ah. Ka ureuëng han seb ureuëng, awak sirông tadi awak seb, awak leubeh ureuëng. Lheueh geuh hana tajak, bi pecat. Nyan pecat han kujak lé. Maté han tajak lé, putra urusan ngon awaknyan mat. Nuraka ka jak preh geutanyoe sideh. Ha, buet kata peutahom daleh gob. Ha, arti jih meunoe, kon barang-barang ka ho cit. Meunyoe tanyoe tamaklumi keuadaan, lé gurée pih geumaklumi keuadaan. Ha, nyang hebat, meunyoe andai kata perkumpulan nyoe hebat, ék tajalankan, hebat. Rahmat bak sirông tadi nyan beu. Jai that ureuëng Samandiang. Ha? Hai lôn droe lôn. Ha, lôn anggota sirông tadi. Ha, na kartu lôn cit. Pakon? Hana cara teuntèe 100 ribèe droe. Leubeh 100 ribèe na. Na cara lhèe droe. Lagèe tan. Cara ma teuh na, cara ayah teuh na. Tapi, lagèe hana persoalan. Jih keudroe, tanyoe keudroe teuh. Até maté tanyoe ka jak Samandiang. Jak culok-culok lingkiah keudroe. Hai, hai, tem Samandiang. Tapi, oh, até ka tatamong keunan kan ban trok beurita tanyoe ka meuninggai. Nyan seluruh titik nyang na jamaah sirông tadi mandum keu Samandiang. Bèk le-le geukheun, sigoe sapo mantong. Man na jamaah sirông tadi 140 ribèe droe. Meunyo sigoe-goe sapo geukheun kan 140 ribèe goe kulhu, alèh pih kan sigoe geukheun. Na nyang 30 goe, na nyang 50 goe. Meunurot keuadaan, meunurot ramé ureueng. Meunyo dub-dub nan ureueng Samandiang, 10 ribèe sagai nyang na dalam, nyang geupeugah keuteuntuan, ureueng nyang geureumpok baca la ilaha illallah 100 ribèe goe, ureueng nyang geureumpok baca qul huwallahu ahad 10 ribèe goe lam masa udép. Tapi kan baca-baca mantong, baca cit, baca nyang rôh, tateupeue peue teuma maksud, na tabeuet. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bèk salah-salah takheun. Bèk, qul huwallahu ahadunil, dulillahu samad, dulillah. Nyan hana kalimat. Nyang na dunillah. Geupeuleupah luwa sakin, geupakè nun. Qul huwallahu ahad. Dasar droe ahadan. Lagèe hi na nun sabab dan. Dai poh nun, ateueh baréh dan. Hana geutuléh nun, geutuléh baréh sikrek treuk. Nyan berarti pura-pura na nun. Watèe taneuk sambông, dan nyan beumeusambông ngon kalimat laén, geupeuleupah luwa sakin, geutinggai sikrek baréh, nun nyan pura-pura lahé lom, geuyue boh baréh kasrah. Pakon? As-sakinatu idza hurika, hurika bil kasrah dalam kaedah ileumèe nahu. Meunyoe taneuk peuleupah dua sakin dalam bacaan kalimat Arabi, maka berikanlah harakatnya dengan baris kasrah. Karena nyan leubeh mudah. Ha. Hana geupeupayah-peupayah. Beutatong idéh. Katakan olehmu, hai Muhammad, Allah Taala itu satu. Katakan olehmu, hai Muhammad, Allah itu, kon makna jih, katakan olehmu, hai Muhammad, dianya Muhammad itu satu. Kon. Nyang ka tangieng lam kitab kon meunan. That jai kitab kon meunan. Nyang le lam kitab, katakan olehmu, hai Muhammad, dianya Allah itu satu. Berarti tauhid lah. Tanyoe ureuëng jak baca kulhu, berarti tanyoe ureuëng peutauhid Allah. Adak buet geutanyoe beumeutauhid. Kiban buet beumeutauhid? Bék takira meugriet meunyoe teukeudi hana beulanja, kareuna geutanyoe mantong na Allah. Ureuëng meuiman hana gasien. Tanyoe nyoe ureuëng meuiman, ureuëng meuiman sudah dipastikan orang itu kaya, walaupun tiada harta, karena kekayaan. Yang dikatakan kaya bukan harta, tetapi yang kaya adalah hati. Meunyoe até tanyoe ka diakui na Allah, nyan dumpeue teungku mudah bak geutanyoe. Peue atra nyang geujok lé Allah Taala takira atra nyan mudah. Pakon? Karena nyan pemberian Allah. Ikeue nyan pakon ék sampai meunan man, kadang hai tatheun. Allahu Samad. Geutanyoe hana meugantung-gantung ngon gob. Hana meugantung-gantung ngon manusia. Allahu Samad, pegangan geutanyoe bak Allah. Serahkan dirimu pada Allah. Lam ayat nyang laén, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Tawakal keu Allah. Peue atra makna tawakal keu Allah? Pasrah. Kiban makna pasrah? Beuna syarat cit. Bèk treuk meunoe, na ureuëng peugah geutawakal. Nyang pat lam poh kupi, hana geujah-jah. Muteun nyoe meunan keudroe. Ha, geucok aneuk kupi, geupeuduek ateueh tanoh. Ha, ataupun geucok aneuk kupi lam reugam, geusipreuk laju. Geusurak treuk. Nyan lam poh kupi lôn. Mah hana neupula goe. Tawakal. Peugah teungku jih geuyue tawakal. Ya Allah, nyang pat aneuk kupi lôn ka kupulang keu droeneuh. Neukira di droeneuh Allah Taala tugaih ka tajok-tajok kupi droeneuh. Watèe tawakal beuseb syarat. Meunurot geutanyoe ureuëng awam, bèk tajak peusaban droe deungon aulia. Meunyoe lé aulia-aulia ureuëng ka toe ngon Allah, musyahadah gobnyan ka leubeh rayeuk, kasyaf gobnyan ka leubeh trang, nyang gobnyan kalon hana saban ngon geutanyoe. Geutanyoe watèe takalon ata barang kapeue mantong deuh ata nyang takalon. Lé ureuëng nyan teutap hana tuwoe keu Allah. Geutanyoe watèe takalon ateueh ureuëng tuwoe teuh keu Allah. Watèe takalon ateueh harta tuwoe keu Allah. Watèe takalon ateueh donya tuwoe teuh keu akhirat. Nyang ka jeuet hana sama pandangan. Meunyoe aulia-aulia, watèe geukalon barang kapeue toh aulia nyan, nyang geukheun aulia ureuëng nyang uroh ata geuyue uroh lé Allah. Ureuëng jaga tugas. Gobnyan tak akan pernah bermasalah dengan apapun. Apapun yang dia lihat, tetap dalam até gobnyan putra, "Subhanallah, alhamdulillah." Hana sapeue na, "Alhamdulillah." Na dumpeue, "Alhamdulillah." Sakét, "Alhamdulillah." Kaya, "Alhamdulillah." Papa, "Alhamdulillah." Pakon alhamdulillah? Hana papa keu ureuëng nyan. Tanyoe ngieng papa, ureuëng beriman tidak pernah dia itu terancam dengan kehidupan. Hasan Basri kan? Nan ri Hasan Basri? Ka Hasan Basri gampông droeneuh. Ka bahasa gampông droeneuh. Nanti takheun bak neukheun turi tantang baroe bak lôn meureumpok. Turi, wah turi, baroe pot nampong lôn. Ka Hasan Basri nyan. Ha, buet ka Hasan nyan. Allah Tuhan. Nyoe meunyo hana kupeugah meunoe teungoh ku. Ha, itu hana sép deungon lom. Ha? Lôn pike beuklam item deungon. Ha. Hana tamphom lôn. Hai puan tamphom lé tuwoe ku beuklam. Rupa jih inoe meunyo teukeudi, pat nyang teuhah inan lupi. Bak lôn éh beuklam pun ka teungon lôn, dudoe deuh teurana aki. Teungon-teungon that. Ma aneuk aki, peurasaan lôn aneuk aki lôn lam kulkas. Lôn peutheun-peutheun bubek lupi, lupi ya cit. Preuk teukeujot lôn, lôn éh meuhan tadeungon lé. Ontak ngon that nyoe. Ka keuh nyoe mata-mata teuka mirah. Hasan Basri, Sidroe aulia Allah bak masa awai, ureuëng awai, ureuëng bak masa Rabiah Adawiyah, ha. Hasan Basri na trok ureuëng sidroe geujak musyawarah ngon gobnyan. Putra geujak musyawarah, keuneuk peukawen aneuëk keu ureuëng nyan. Ha, neungieng bék teumike teungku hana tugaih, trok bak aneuëk, trok bak aneuëk gobnyan, aneuëk ureuëng laén meukawen, teungku hana meupaéh. Na peugah teungku hana buet. Aneuëk gob, umpui gob, nyang hana teungeut keu gobnyan. Geujak trok ureuëng nyan geujak tanyong bak Hasan Basri, "Hai Hasan Basri, hai Aba Abdullah, lôn na peue lôn tanyong bak droeneuh." "Peue?" "Meunoe na. Ilôn na aneuëk dara lôn saboh." "Oh, nyoe, ka rayeuk," geutanyong. Hai geuteupeue hai ureuëng gampông. Ka geupeugah, "Nyoe ka trok linto." "Alhamdulillah," geupeugah. Bék lé neukheun alhamdulillah, teungoh susah ku nyoe. Man susah droen pakon hanjeuet kheun alhamdulillah. Nyang keu nyoe lôn jak bak droeneuh, lôn jak musyawarah. Putra teuma nyang jeuet keu masalah. Jai that trok hana kutusoe cok. Pakon teuma ék le that trok? Ai na trok syara ayah lôn. Geupeugah keuneuk peukrab syara. Na trok syara amai. Keuneuk peukrab syara, nak meuleu, jeuet bagi sapo-sapo. Nyoe sitok saboh aneuëk lôn geupeugah. Nyan yai, nyan inong, nyan agam. Até jih lôn yue teumeuthah bak jih, kuyue angkot geulepak bak jih, kuyue ék u pih bak jih. Meunan kira-kira. Sayang geuh that-that keu aneuëk. Óh lheueh nyan na lôn trok linto barô aneuëk ngon lôn, nyang saboh meukat ngon lôn. Sabe-sabe toke geuh. Di ureuëng jih na aneuëk agam geuh. Keuneuk peukawen ngon aneuëk dara gobnyan. Dan le na trok rombongan, na ureuëng neuk jak mé tanda, na meutujoh droe lah basa tanyoe. Hana geuteusoe teurimong. Dan na saboh treuk hai Hasan Basri. Putra, beuklam, na trok ureuëng sidroe. Hana lôn tuné pané ureuëng. Até jih, ureuëng Arab nyoe ureuëng kalon marga, ha? Ureuëng Arab nyoe ureuëng kalon status kehidupan. Tupo aneuëk, pai gampông, padub nyoe, padub jih, ka pulan, ka pulet. Trok aneuëk muda sidroe. Lôn tanyong ijih pat gampông, ipeugah i sampéng gampông lôn. Lôn tanyong ateueh yah hai, ipeugah ka meuninggai. Lôn tanyong teuh ma, ipeugah droe yatim piatu. Lôn tanyong putra ipeubuet, hana sapeue ipeugah. Hana ibuet sapeue, hana buet teutap. Man hari-hari jih putra buet ih, hari-hari jih mencari ilmu Allah. Man kiban cara teuma, nyang keu lôn tanyong bak droe nyoe na trok jih. Até ku nyang sayang ku, tapi meunyoe bi kupeukawen sang musibah. Meujeulap trok bak jeulamé apa kubloe ilôn. Hana sapeue na. Teutapi jih nyoe iman igot. Ka lheueh lôn pareksa bak ureuëng lam gampông, jamaah na jih seumayang lima watée, thui lagak jih azan. Óh lheueh nyan na seumeubeuet-seumeubeuet. Nyang hana bak jih harta, hana bak jih keuluwarga. Nyan juga rôh dalam peurtanyaan lôn, nyang toh lôn cok keu lam kawan aneuëk lôn. Geujaweueb lé Hasan Basri sikrek sagai. Meunyoe lôn na aneuëk inong lagée aneuëk droeneuh, trok calon linto aneuëk lôn lagée trok calon linto aneuëk droeneuh. Kareuna aneuëk lôn tok saboh, hana laén, maka lôn, lôn piléh ureuëng nyang neupeugah keuneulheueh. Nyang toh, nyang jeumot seumayang tahajud nyan, nyang jeumot meuratéb nyan, nyang jeumot meuseulaweuet nyan, nyang jeumot ibadat nyan, nyang carông seumeubeuet nyan, masalah hana sapeue na, lôn hana susah. Lôn teurimong jih jeuet keu meulintée lôn. Pakon? Jih nyan nyang paleng kaya di antara ureuëng nyang kaya-kaya jih. Beuneuteupeue lé droeneuh hai syedara meutuwah, ubena calon linto nyang paleng kaya nyang trok u rumoh droeneuh, nyan keuh aneuëk muda nyan. Dia tak membawa harta, dia tak membawa keluarga, tetapi dia membawa jaminan Allah kepadanya. Meunyoe lôn na aneuëk dara, ku jih kupeukawen. Pakon? Kaya jih, hana urusan ngon lôn, urusan ngon Allah. Tinggai sagai jih pajan imeulakée. Geukheun treuk ayat sikrek lé Hasan Basri. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, Ureuëng nyan hana geupeususah inoe lam donya. Beurangkasoe mantong nyang takwa keupada Allah, harta meulimpah geubri di donya. Berarti gohlom geujok sagai kan? Tinggai geujok. Iji ureuëng takwa, tinggai peugah sagai bak Allah. "Ya Allah, nyoe uroe nyoe akhé kujak u blang, ya Allah. Nyoe uroe nyoe, ya Allah, akhé lôn teubiet. Teutapi, ya Allah, peurumoh lôn hawai mi goreng. Neukirém, ya Allah, mi goreng meusaboh bungkôh." Man ék trok, trok, trok ureuëng meukat mi goreng ngon Honda. Doa geuteurimong lé Allah. Na cara geupeumudah. Maka ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang kuat dalam beramal kebaikan, dia itu bukan orang kaya, kuat. Tanyoe ureuëng Islam bék peugah-peugah gasien, tanyoe ureuëng kaya mandum. Nyang peugah gasien, kafé nyang peugah droe gasien. Ureuëng kaya, ureuëng Islam hana gasien geuh. Na Allah. Geubri hana geubri, tanyoe tateupeue lagée nyan keuheundak Allah. Seuleusai udeb teuh. Nyoe geukheun meutauhid nyoe. Tanyoe beutatu'oh, tanyoe meubacut. Ha, cuma karena nyoe watée tanyoe singkat, hana mungken tajak peugah bandum. Teutapi gambaran, watée ka tabeuet tanyoe muphom lah bacut-bacut. Ha. Makanya dalam udeb nyoe, dalam masa geutanyoe taarungi udeb nyoe, na persoalan-persoalan. Putra persoalan macam-macam pun persoalan. Ha, nyang persoalan macam-macam nyan bék tapeuglah keudroe, tapeuglah bak Allah. Peue keu masalah keluarga, masalah pribadi, masalah droe, masalah gampông, masalah dumpeue-dumpeue. Ha? Pulang bak Allah. Kiban tapulang bak Allah, beuseb syarat até tapulang bak Allah. Ha, kiban beuseb syarat lagée tapeugah bunoe. Maka oleh karena nyan, harapan lôn selaku jamé ureuëng droeneuh nibak uroe nyoe, ka teubeuklam lôn di sinoe. Harapan nyang pertama kepada Teungku Keuchik, terima kasih di ateueh acara nyang ka tapeugét nyoe, nyang ka neupeuizin neudukong. Semoga dengan kegiatan nyoe menjadilah ukhuwah terjalinnya ikatan iman yang sama-sama membawa kepada pemahaman sebagaimana yang neupeugah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya sesama orang yang beriman itu bersaudara. Tanyoe mak lam gampông, ureuëng syiek geutanyoe meunyoe saboh gampông nyan, Teungku Keuchik lah adalah ureuëng syiek. Nan mantong Keuchik, artinya ureuëng nyang tapeuchik. Keutua ureuëng syiek. Peue makna keuchik? Keutua ureuëng syiek. Ha, nangin keuchik-keuchik ka na teupeue arti. Keuchik. Keu, e, u. Keutua ureuëng chik. Nyang keu nyan makna keuchik. Dai keuchik pih geuteupeue, droe keutua ureuëng chik. Teukeudi na ureuëng peugah haba sikrek sapeue, nyan berarti hana chik. Bék that-that peureumeun, gohlom seb didikan, tapeuchik pikeran. Meunan cit terima kasih kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh bandum, ha, para pemuda kebanggaan Rasulillah. Nah, tanyoe aneuk muda nyoe, kegiatan geutanyoe nyoe, meunyoe aneuk muda bergerak, maka semuanya akan bergerak. Han salah Nabi neupeugah, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama nyoe bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda ka imat agama, nyan ka payah untuk le. Tapi mat beukong. Kiban cara tamat? Bil ilmi hayatul Islam. Jangan engkau hidupkan Islam kecuali dengan ilmu agama. Nyawöng Islam, ileumèe. Meunyoe ureuëng jahé, nyan kon ureuëng, manyét. Al-jahlu ra'sul khabisah. Gara-gara gobnyan hana udeb sapeue, meugeupeubuet keujahatan. Dudoe geupeugah lé ureuëng-ureuëng laén. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng jahé maté sigohlom trok ajai. Na ureuëng hana geujak beuet. Sapeue tan jeuet geuh? Nyan kon ureuëng biet-biet. Ma meujak-jak, mayit berjalan. Mana gueng-gueng di tangen? Nyang keu nyan burông nyang teubiet teungoh malam. Bèk hana taturi burông. Nyang toh nyang nyan burông, nyang geukheun burông meunyoe bak muphom geutanyoe, hantu burông, ha. Ureuëng ka lheueh meuninggai. Ureuëng ka lheueh meuninggai geupeugah na deuh-deuh nyang geupeugah kon burông, nyan nyang burông biet-biet. Nyan hana meucéh malam jih uroe-uroe deuh jih. Ureuëng hana jak beuet nyan burông mah. Meuburông, Bu. Meuburông. Ha. Ureuëng hana jak beuet nyan bahaya. Watée droe di tanyoe hana tateupeue sapeue, nyan hana meupuwoe keupada keuluwarga. Seudangkan dalam Islam, dalam Al-Qur'an, Allah Taala neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kajaga aneuëk ngon peurumoh bék rhot nuraka. Kiban cara taneuk jaga aneuëk ngon peurumoh bék rhot nuraka, seudangkan droe teumantong na dalam nuraka. Pakon rhot lam nuraka? Nyang paleng peunteng, ileumé tauhid nyoe beujeuet. Meunyoe hana jeuet teu tauhid, hana ileumé teuntang tauhid, nyan lé geutanyoe meugriet teu udeb lam donya nyoe, hana teupat dong, hana teupat lakée bantu. Taibadat hana jeuet keu buet, tapuwoe hana jeuet keu buet. Karena Allah Taala ka lheueh, Nabi ka lheueh neupeugah, "Awwaluddin ma'rifatullah." Din awai din, awailuddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya, nyan keu ureuëng jameun. Din awai din, awailuddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya. Ureuëng meuagama, awal agama kenal dulu Allah. Orang yang tak mengenal Allah, maka orang itu tak pernah ada Nyoe kupeuingat, bèk trok salah lôn lom. Bèk na lapor bak Allah Taala teungoh ka lheueh kupeugah sabab kutarék ôn punyueng ngon idéh. Ha, bèk na kupake lôn teungoh idéh. Nyoe reutak-reutak nyoe, nyoe bèk ilèe neupeurunoe sapeue. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah. Nyang phon geupeuwajéb lé Allah Taala keu ma keu yah watèe ka neubi aneuk, peue atra nyang geupeuwajéb lé Allah Taala keu geutanyoe watèe ka na aneuk miet, ka na keuturonan? Kenalkan pada anakmu siapa Allah. Kenalkan pada anakmu siapa Rasulullah. Kenalkan sama anakmu apa itu agama Allah. Amantu billah wa rasulillah. Óh lheueh nyan wa bi malaikatillah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Geuyue peubaiat aneuk teuh. Ha, nang keujeuet, ha, dalam agama tanyoe, dalam agama Islam, ureuëng nyang teupeue peumahaman, aneuk miet watèe lahé u donya inong agam na geuyue azan. Inong azan, agam azan. Na keujadian baroe jih, meunyoe agam azan, meunyoe inong kamat. Nyan mandua hana empat man. Inong agam geuyue azan, keupeue azan? Perkenalan dini kepada anak itu, wahai anakku, dengar baik-baik. Sebelum engkau mendengar yang lain, maka dengarkanlah, karena ini perintah Allah pada kami. Nyoe perintah Allah bak kamoe. Bèk ilèe tapeudeungoe peue laén bak aneuk. Nyan na hadih ngu. Neukalon dalam kitab Sirus Salikin teuntang fadilah kalimat la ilaha illallah. Maka di sinan na neupeugah peurintah, meunyoe aneuk ka lahé u donya, hareuem peudeungoe peue laén bak aneuk. Artinya desya ma, desya ayah, desya wali, desya siapa pun. Meunyoe sempat aneuk nyoe roh ideungoe kalimat phon nyang kon teuntang Allah, ataupun mereka dia tak mendengar nama Allah. Pajan jeuet imeudeungoe aneuk miet? Bacut-bacut. Meunyoe ban lahé, nyoe rata-rata nyoe ka idong deungoe. Man meunyoe ban lahé, kiban ini deungoe hana meusambông urat lom. Kiban hana meusambông urat lom, Teungku? Itanyoe ban lahé buta klo prip. Ban lahé. Hana teupeue-teupeue. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun. Ha, lam Quran. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Hai manusia, bèk kapareman-reman droe keu lam donya nyan. Hana sapeue na keu ikah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Demi Allah, Allah geumeuseumpah deungon nama droe keuh. Ngon nama droe Allah Taala neumeuseumpah. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Ka ingat beugöt watèe ban lahé bak ma keu jameun. Peue atra na keu ikah. La ta'lamuna syai'a. Sapeue tan kateupeue. Rudok geulanteue hana kathèe. Na mata tak melihat. Punya telinga tak mendengar, punya kaki tak berjalan, punya lidah tak berbicara, punya tangan tak meraba. Nyan keuh nyan tanyoe ban lahé teuh. Ban lahé u donya, mata teubleuet. Tapi beuteut, keumalon hana. Han deuh. Nyan bèk ilèe taneuk turi gob, ma teuh ureueng peulahé hana tateusoe. 2 buleuen keumudian barô tathèe bacut-bacut. Barô tathèe na su, barô teuipeukhem lé ureueng, nyan jang khém droe, nyan jang khém gob. Hah? Hai lam teungeut ikhém, pane nyoe nyan. Ikhém ju jih keudroe. Sabab aneuk miet nyan peue-peue lé deh ngieng. Nyan ban-ban geusambong urat mantong. Tanyoe na urat mata, na urat punyueng. Artinya nyang langsong geugantung lé Allah Taala ngon saraf utama. Neuci kalon dalam kitab, lam kitab Tauhid na geupeugah ata nyan, dalam kitab Darussamin na, dalam kitab Aqidatun Najin na. Tanyoe ban lahé hana sapeue na dan hana tateupeue sapeue. La ta'lamuna syai'a, kamu tak tahu apa-apa. Jangankan harta, pakaian pun tak ada. Jangankan pakaian, sehelai benang pun kamu tak bawa. Nyan ban lahé teuh. Pakon uroe nyoe geutanyoe kareman that lam donya nyoe? Seumbahyang tan lé. Óh watèe hana lakoe lakèe, até kana kam paké. Abéh piasam lam gampông. Nyoe bit phon lakèe. Dudoe ka hantueng. Phon yue jak intat. Dudoe ka plueng. Abéh pungo dulu. Meunyo bit tamé rumoh sakét, hana kama. Le that modern ureueng pungo ku. Nyang keujeuet han salah geutuléh lam kitab, al-junun funun, pungo meubagoe-bagoe. Le macam. Nyang brat pungo, ureueng hana paham agama. Nyang phon bit brat pungo, aneuk muda nyang jiôh deungon ileumèe agama. Kan akal pikirannya oleh dunia. Geutanyoe dalam dunia nyoe, geutanyoe na aturan teuh. Geuyue lah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Deh deungoe, hana deungoe, tanyoe ka lheueh tapeubuet. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Nya, até ka rayeuk keuteungoh bèk ka plueng-plueng. Nya até azan bèk ka plueng, meulasah keujak. Óh watèe ka deungoe azan, nyan ka ngeulé kah, ka jak meulasah. Ini kamu nanya gimana? Asai kaya dah, woe rumoh. Lewat carông lah. Brat malem. Taci ubah, hayya 'alas shalah. Watèe rayeuk ka teungoh ka seumayang, nyan peurintah Allah. Geulantoe tapeugah aqimis shalah, tabri thèe lé bak aneuk. Nya, hana buet nyang leubeh peunteng dalam donya nyoe aneuk. Nyang peurtama beukathèe, hana nyang rayeuk bak kah keucuali Allah. Bèk ka taat, bèk ka teupat, bèk ka patéh, bèk ka tundok di ateueh peurintah barangkasoe. Kareuna hana hak manusia nyoe jiatô kah, nyang hak atô kah Allah. Jeuet jiatô kah lé manusia meunyoe peungaturan nyan seusuai deungon aturan Allah. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat keu Allah, taat keu Nabi, taat keu peumimpin. Meunyoe peumimpin nyan hana yue lawan Allah. Nyan tanyoe ka tadakwah bak aneuk teuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunyoe ka teupeue aneuk, Tuhan nyang leubeh rayeuk, Allah nyang peurtama dan Allah nyang utama. Allah yang memiliki semuanya. Peurintah lôn bak kah aneuk, meuucap dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Óh watèe ka lheueh kamoe ucap aneuk meutuwah, nyoe kah ka kupeumeuiman keuh. Kupeugah bak droe kah aneuk, hayya 'alas shalah. Watèe ka rayeuk kah, bèk kapeubuet peue laén, nyang phon kapeubuet seumayang. Hayya 'alal falah, bèk kameungon ngon ureueng jawai, pungo keuneuk. Kamita ureueng nyang toh nyang pakat kah dalam keumeunangan. Hayya 'alal falah. Carilah orang-orang yang mengajak dirimu dalam kemenangan. Pakon dalam azan na kalimat nyan? Na lam Quran. Nyan ata geukirém langsong lé Allah meulalui malaikat. Qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Falah, aflah, saboh kalimat. Sungguh mendapat kemenangan orang yang beriman, artinya masuk syurga artinya. Soe nyang tamong dalam syurga? Antara laén nyang phon, alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ureueng nyang óh watèe geuseumayang até geuh hana ijak keunoe keudeh, teutapi watèe geuseumayang até teutap keupada Allah. Ureueng seumayang nyang khusyuk, nyan nyang geutueng lé Allah. Óh lheueh nyan ka lheueh taazan, ka rayeuk, ka icok. Ajarkan anakmu yang pertama kali mengenal Allah. Kenapa? Kalau dia tak mengenal Allah, sampai dengan tua pun dia tak punya agama. Nyang keujeuet hana hireuen, Teungku. Watée tangieng ureuëng dari manyak, rayeuk, ka tuha, ka remaja, ka muda, óh lheueh nyan ka dewasa, óh lheueh nyan ka tuha. Hana udeb agama bagoe nyan, maka itu kesimpulannya dia tak paham tentang agama. Kenapa dia tak paham agama? Karena dia tak mengenal Allah. Awal agama, siapa pun boleh memiliki Islam. Maka syarat untuk menerima Islam, kenalkanlah olehmu Allah adalah Tuhan yang sebenar-benarnya. Ya, nyoe ka blah. Ka jeuet, ha? Ka ada hanjeuet ka jeuet nyoe. Ha, ilôn pih panyang that teuntang mak. Ha, nyang dua laén pertama nyang payah lôn tron keudeh lom. Lé padum boh tekongan meurô trok. Nyan bilieng keuneuk ék keunoe. Jai that-that. Hana abé-abé, wéh, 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 uneun, wéh, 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 uneun. Nyan buet that treuk. Ha, droeneuh ka lagée biasa, inan droeneuh hana peue-peue lé. Óh lheueh nyan, mungkin ureuëng droen teumalam jeuet istirahat. Di kamoe nyoe gohlom meuteuntée. Maka dalam hal nyoe, dalam watée nyoe, lôn na lôn keuneuk bri thée bak ureuëng droeneuh, walaupun hana mungkin lôn peuleumah bak layeue. Na neuteupeue ureuëng nyan mi, baroesa kamoe na mak jok rumoh BMU saboh lam sagoe nyan. Teupeue kan? Ha. Ha, jadi, uroe nyoe ma, lôn lapor bak ureuëng droeneuh, rumoh BMU nyan adalah kon péng BMU, BMU hana péng. Lôn ketua. Lôn ketua BMU, nyang peugét BMU nyan Ayah Sop. Meunyoe ka anggota BMU, soe-soe nyang tem. Meunyoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, kamoe meunyoe meutamong lam anggota BMU, jeuet, jeuet. Putra syarat Islam. Pakon ma Islam syarat, bék dawa. Bék phon kon jeuet keu dawa, bék dawa bak urang. Putra jeuet keu dawa bak urang, bak BMU nyan hana gaji. Teukeudi teungoh peugét rumoh han seb labang, na péng sajan teuh, jak bloe, ju-ju. Meunyoe ék tapeubuet lagée meunan, jak. Oi, droe meunyoe meunan, na jak engko. Meunyoe peugét rumoh nyan, rumoh droe gohlom na. Hai pane na, teuma meurumoh, peukiban pane na rumoh mupéng teutan. Ma hana péng peue tapeugét rumoh gob. Kareuna tanyoe péng droe teutan, na péng di uk sajan teuh tapeugét rumoh han seb. Meunyoe tapeugét rumoh droe teutan maté han seb. Ka keuh keudroe teupitan nyan leubeh gét tajok keu gob. Cok droe keudeh meusiploh ribèe pih. Hai na péng nyang céléng dari buroe jih tacéléng uroe nyoe mantong 10 ribèe hana. Mampu puta preh lom. Ha, nah. Artinya meunoe lah, ha? Man la yarham la yurham. Ureuëng nyang hana sayang keu gob, hana geusayang lé Allah Taala keu geutanyoe. Nyoe ilôn lôn peugah tanyoe kan. Ha, walaupun hana lôn kalon-kalon tanyoe, nyoe lôn peugah nyoe ata inoe ma. Ha? Ha, lôn ngieng lé tiga, lôn peugah lé lôn ngieng lé tiga. Nyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Bék rugoe tanyoe uroe nyoe tameusapat inoe. Allah na geubri gambaran pertemuan-pertemuan nyang beureukat bak Allah. Nyoe tanyoe pertemuan ke? Na halu-halu bunoe. Dan bahkan beuklam ka tapeugét pengumuman, na tapeugét seruan. Allah Taala di ateueh putra nyang tanyoe peubuet, na peungakuan bak Allah gét ngon hana gét, nyang boh nilai kon geutanyoe. Allah. Kiban neupeugah lé Allah, "Nyoe lôn ureuëng jamé, neupeuduek inoe ikeue nyoe lé ureuëng droeneuh." Artinya lôn peugah lagée nyoe kon lôn ingin jak atô-atô ureuëng droeneuh. Salah ureuëng droeneuh keupeue neujak duek lôn keunoe. Bèk teuka salah lôn lom, pane salah lôn. Saboh gampông neupakat lôn keunoe, trok keunoe salah lôn. Oh, nyan han cocok, nggo. Meuhadam na, ureuëng droe ramé-ramé, kamoe sidroe mo. Hai, kamoe dit mo. Ha, nyang jak peuduek lôn keunoe droeneuh. Nyoe ka lheueh peurayeuk droe lé keu droeneuh. Bèk teuka hebat that teungku nyan sigoe geujak gampông nyoe ka lheueh that peuraturan pakat nyoe pakat jih. Ha. Meunyoe teukeudi bèk tapakat sapeue keupeue sini angieng, kap, na angieng lôn meuteue, ataupun na angieng ureuëng laén. Dan lôn duek inoe kareuna neupeuduek. Lôn nyoe ureuëng jamé peue payah ku, inoe duek, inan kuduek. Beuklam hana yue ék, hana kuék. Kuduek idéh. Tanyoe kamoe phom jak gampông gob. Ayo. Nyoe keubeutulan lôn duek inoe kareuna ka neuyue duek. Meuhana hana taduek. Ang kutupa si lôn kuduek droe ku. Allah neupeugah dalam Al-Quran, nyoe bék rugoe watée. Artinya, maulid uroe nyoe beumeumakna. Nyang lôn peugah nyoe, ék neupatéh peue han, bék neujaweueb patéh, lôn hana peureulée bak droeneuh. Neupatéh peue han, wallahu a'lam. Lôn pulang bak Allah. Teutapi hari ini, neumeudoa keu lôn mah. Nyoe masalah uroe nyoe kon bak droen bak lôn. Nyoe beres hana beres gampông nyoe lheueh uroe nyoe, daleh lôn. Nyoe ka lôn akui lôn daleh. Lôn bunoe kon lôn peugah haba ngon droeneuh, walaupun tapeugah haba kadang takhém, kadang hana. Kadang-kadang tapeuteugah, kadang-kadang hana. Artinya saya ini adalah pewaid. Lôn nyoe waidun. Orang yang memberi adakah pengajaran lôn nyoe akan terajarkan jiwa-jiwa dan keluarga droeneuh? Wallahu a'lam. Nyang peureulée neumohon, janganlah saya berbicara hari ini karena ada sesuatu yang lain dalam hati lôn. Karena Allah Ta'ala geularang, peue teuma geularang, jangan pernah engkau memberi mauizah kepada orang lain, kecuali mauizah itu adalah untuk dirimu. Kalau kamu telah melakukan apa yang engkau wa'idkan kepada orang lain, maka baru kamu ajak orang lain untuk berbuat sebagaimana ajakanmu. Ho neuh, meunyo hana, hana soe teurimong beuh. Lôn meunyoe uroe nyoe lôn peugah haba keu droen karena meuteuh lôn nyoe ureuëng hebat. Hai mubalek meuseu lôn. Hari ini saya berbicara karena saya dan apa yang bicarakan, apa yang saya jadikan sebagai pengajaran, mauizah, itu perbuatan tidak terwa'id kepada diri lôn, maka Allah Ta'ala hana geupeuidin. Nyoe kunci. Ho neuh, tanyoe ureuëng hana teuoh ikhlaih nyoe. Nyang ka jeuet neumeudoa keu lôn, ilôn lôn meudoa keu droeneuh. Supaya geutanyoe beugeujadikan di Allah Ta'ala makhluk yang ikhlas dalam berbuat apa saja yang dikategorikan dalam kebaikan. Allah Ta'ala na geupeugah bak Nabi Isa, na geupeugah bak Nabi Musa, "Musa, bék ilée ka naseuhat gob. Teukeudi ikah hana kapeubuet lom keudroe keuh, sigohlom ka naseuhat gob, ka naseuhat droe keuh ilée. Meunyoe ka droe keuh ka beres, nyan baru kapeugah keu ureuëng laén." Karena tanyoe nyoe ceureuminan, ayah ngon ma nyan ceureumen aneuëk. Bék tayue seumayang aneuëk meunyoe tanyoe hana taseumayang. Bék tayue jak beuet aneuëk meunyoe tanyoe hana tatem jak beuet. Bék neujak intat aneuëk neuh u dayah nyang na malée mantong. Hanjan trok gohlom trok dua boh kura kitab. Hanjan trok saboh kitab tamat. Ibeudôh aneuëk nyan ka diwoe gampông, ikeubah tông idéh dayah. Taneuk jak cok han tajeuet malée teuh. Na neutukon aneuëk miet han item jak beuet lé kadang. Malée, hai Teungku, lôn nyoe salah sidroe, walaupun hana lôn tu'oh that, lôn mengerti dengan persoalan aneuëk miet beuet. Pakon lôn mengerti? Karena lôn aneuëk dayah, lôn na lôn duek lam dayah. Ramé aneuëk miet nyang ibeuet jeuet di kacarông ni. Glah sa, glah dua, glah lhée, ka glah peuet. Nyan ka glah peuet aneuëk miet nyan ka meupikiran ni. Ladôm aneuëk miet nyan teuka trok glah peuet nyan stres pikiran ni. Nyang toh aneuëk miet nyang stres? Nyang ikalon keuluwarga bermasalah. Ramé aneuëk miet jimeungadu bak lôn. "Abiya, lôn bék lôn beuet lé jeuet." "Pakon?" "Lôn woe puasa baroe kan. Ureuëng gampông, teungku idéh gampông lôn geuyue dong imum taraweh. Mangkang kadang aju kan jeuet keuh. Hai jeuet lôn. Óh lheueh nyan na geuyue ceuramah bacut. Geuyue puasa, geuyue pidato lam buleuen Ramadhan, geupeugah tes mental. Mangkang kadang aju kan ka teupeue peugah. Lôn teupeue, tapi han lôn jeuet peugah. Pakon? Peue-peue nyang kupeugah meumasalah keuluwarga droe ku." Malée lôn iba. Ban idong, hai mak dan ayah, neuteubiet u luwa neutôm aurat. Mai tan geutôb. Nyoe mak, meuteuk ka ditaikat hidayah putôh ranté plueng aneuk miet. Hana salah jih, ha? Salah tanyoe. Nyang keu nyan ilée contoh syek, toh contoh syek, meunyoe peugah keu gob peubuet droe ilée. Itanyoe hawa ta aneuk meuka taintat hidayah, u dayah beumalem. Tetapi lé geutanyoe juga beutatem seutôt jejak alim, artinya jejak orang yang berilmu dan beramal. Na aneuk miet imeungadu, "Lôn Abiya meunyoe lagée nyoe hai lôn pike. Nyoe meunyoe lôn beuet aju-aju, beuet galak lôn, tapi meunyoe bit lôn beuet, malem lôn singoh geubri lé Allah, paki lôn ho kujak." Hai po ho kajak ka woe gampông, han tajeuet woe. Pakon han kajeuet woe? Aduen lôn, euntak ngon uroe nyoe mantong ithok ulôn buntông. Kak ipar lôn, lhèe boh keu aneuk geuh. Hana geuteusoe nan droe geuh lom. Nan keujeuet ilôn até ngon lôn ilakèe jak-jak u gampông lôn ilakèe Yamen. Ilôn ban saboh nyan kujak u gampông gob. Até lam pre nyang ipakat jak keunoe, ipakat jak keudéh, hai galak lôn lé Yamen. Tapi até ngon lôn ilakèe idin bak lôn, ipat ilakèe lôn kujak u gampông jih sigoe, ilakèe jak u gampông lôn. Han kujeuet ba. Maka koi kalau ureueng jih burông tu. Nyoe mak aneuk geutanyoe tertekan. Nyang ilôn, nyang lôn peugah nyan pribadi droe lôn beureuji keunan. Lôn beureuji di lôn tuak beuet lagèe nyoe. Berarti aneuk droe sama, sama até nasib ureueng beuet. Man putra masalah lôn di lôn beuet. Ayah lôn peugawée. Pakèk kupiah. Nyan kan keuteuntuan. Ha, guru sikula. Malam nyan ilôn kupidato i meulasah, pidato buleuen Ramadhan. Han lôn tem igoe kabeh item tu. Keu lheueh buet ilôn peutheun ide dong tu. Meuhana tu kudu peugah. Dudoe hai karena hana peugah, roh lôn peugah. Nyan taseumayang tanyoe ureueng inong tatôb aurat beugèt, lukôm beuputéh-putéh, keueng beututôp. Bèk tajak tôb lé geutanyoe, bèk tatôb, bèk bukon bèk hana tatôb keueng. Keueng teubeututôb, karena nyan aurat. Aurat tanyoe ureueng inong barô beutôi tutôb, meunyoe meutôb keueng. Meunan kupeugah beureuji meulasah, uroe nyoe kupeugah lom. Ureueng droeneuh, nyoe ka lheueh kumeurunoe ka biet-biet. Watèe nyan meurunoe. Dudoe lôn peugah, tanyoe ya agam-agam, até taseumayang beunang kupiah, bèk gadôh silak-silak ôk lam seumayang. Hai, khem ureueng lam meulasah. Pakon, yah droe ku bak sagoe jih hana geubagèe kupiah. Thang-thang rhot meulasah teuh ulèe. Rudok aju sidroe ku, ha. Ujeuen tai lôn ka rudok sidroe ku. Susah lôn, hangeup lôn. Watèe nyan lôn lhèe glah limong lôn beuet dayah. Ayah lôn juga merasa bersalah. Kon geusengaja, karena hana teubiasa. Hana teubiasa nyang meunan pakaian. Hai malam-malam nyang ka u likot na geubagèe kupiah paih bak malam nyan ka tan. Itulah cobaan bagi lôn. Dudoe lôn peugah, ilôn nyang lagèe-lagèe nyoe bèk lôn beuet lé ri. Daripada ngon lôn beuet lôn malèe ureueng-ureueng droeneuh. Leubeh gèt lôn nyoe bah lôn jak u laén keudéh. Untuk pribadi ureueng droeneuh ka na nyang intat lôn dayah ka 5 thôn ka jeuet. Geuklik mak lôn. Geuklik almarhum ayah lôn, geulakèe meu'ah bak lôn. Ilôn 'oh watèe lôn teubiet inan meulasah nan teupeue ikheun lé ureueng. Hai, singoh-ngoh, até kapeugah keu gob, kapeugah keu yah droe keu ilèe. Nyoe berlaku, Teungku, adak hana peue neukhém berlaku nyoe. Makanya, tanyoe dalam memberi pengajaran nyoe, beuikhlas. Ikhlaskan seikhlas-ikhlas mungkin. Tujuan geutanyoe tamita ridha Allah, patéh nyang geuyue lé Allah. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Na peurintah. Maka di antara peunutup haba lôn malam nyoe sigohlom tasamadiyah, meutujoh goe trok. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "La khaira min kasirin fi najwahum." La khaira fi kasirin min najwahum. Tidak ada kebaikan daripada perkumpulan manapun, neupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe nyoe perkumpulan, taduek inoe ramé-ramé. Artinya na ureueng peugah haba, ureueng droe, ureueng deungoe. Na yum duek tanyoe uroe nyoe bak Allah, tameudoa beugeuboh yum lé Allah. Dan nyang ka-ka bunoe hana sia-sia, tapi ngat leubeh bermanfaat. Maka Allah Taala neupeugah, hana arti kajak duek rapat kapakat ureueng meulimpah jai. Meunyoe teukeudi nyan kalakèe idin bak lôn, kalakèe keubaikan bak lôn gohlom teuntèe kubi, lôn barô lôn restui, barô lôn restui perkumpulan-perkumpulan nyang ada di ateueh bumoe lôn, nyang ka duek ramé-ramé, illa man amara bisadaqah, bak teumpat nyang ka meusapat nyan, pakat ureueng untuk meuseudeukah keupada ureueng laén. Artinya, beuseudeukahlah, beurinfaklah keupada agama. Nyoe peurintah. Kon ata lôn, ata neuyue lé Allah. Bèk rugoe ureueng droeneuh. Saboh, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh boh tenda neujak glöng. Neujak angkot keunoe. Neujak duek keunoe. Na yum, ngat brat meuyum. Kareuna na peurintah, "Illa man amara bisadaqatin." Tanyoe watèe ka meusapat, watèe ka na ureueng ka ramé, nyan beuna ureueng beudôh. Alhamdulillah, tanyoe ka meusapat mandum, cicok seudeukah bacut-bacut sapo, ngat tajak intat keu ureueng gasien jih. Nyoe nyang gèt bak Allah. Ha? Nyoe kan hana lam Quran. Na, hai ayat tabaca. Au amara bima'rufin, au ma'rufin. barô na geuboh yum di Allah Taala, na pahala bak duek-duek lagée nyoe, perkumpulan lagée nyoe. Tujuan tanyoe taduek untuk amar ma'ruf nahi, wajéb sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe amar ma'ruf nahi mungkar tak teusampaikan, maka Allah Taala geubri bala keu nanggroe. Pajan Allah Taala geubri nanggroe keu bala? Di saat, pajan geubri bala dalam nanggroe nyoe? Di saat orang alim, orang yang saleh diam daripada kemaksiatan. Hanjeuet diem jih. Na ureuëng lam sagoe jih ka imujudi meuseue. Nyan tanyoe jak yak tham. Ipatéh ngon han ipatéh tugaih tanyoe yak tham. Karena masalah teugah mungkar, meunyoe peumimpin na keukuatan. Lé ureuëng malém bilisaneh. Ureuëng nyang na iéleumé geupeugah ngon haba, sedangkan tanyoe ureuëng gampông benci saja, itu sudah cukup. Bék tadukong buet salah nyan.